yuli bolli a ti ma yɛlli. To amaa lee mi ni di ku yuugi a ti ma yɛlli nyɛla din yɛn kpe daa ka a deei di zaɣ maŋmaŋ maa ka wum din be din ni. A ti ma yɛlli, one in two. M mabia, zaŋm a suhu sɔŋ tiŋa ka deegi a ti ma yɛlli di lahibali chɛri ŋɔ. A ti ma yɛlli, one in two. Nyin nyɛ ŋuni ka a yɛn bɔhi baŋ ni tumdi tuun shɛli? A ti ma yɛlli, one in two. Dabiɛm mini suhusaɣiŋgu balibu kam be sinii ŋɔ A puuni. kam nini ku piɛla biɛla biɛla biɛla. A ni niŋ ma shɛm maa, lala ka ninsal niŋdi o kpee. Ka a chaŋ ti zaŋ ninvuɣ yoli na nti chɛ ka n zaŋ m bia ti o, ka o zaŋ o niŋ o ni niŋ o amiliya chaŋ ni o ti zaŋ o mali o buɣili. Sinii ŋɔ ŋuna Ba ŋmaŋmaŋ ka nyɛ sinii ŋɔ niŋ a nuu ni a ti ma yɛlli one and two. To mali ka yi kpi ni bi darigi a niŋ mim ni n shiri ka bɔhima. A ti ma yɛlli one and two. Haji Fatim bi chi a taali. Ŋɔri ŋɔ a ku tooi daa bi chɛ n taali. Ah! To niri yu laɣiri ti yaɣi n-ŋɔ maa. Dabiɛm mini suhusaɣingu balibu kam be sinii ŋɔ puuni. Mani sa yi ti yiɣiri ŋuna ka so yɛn yɛli ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o, lala doo ŋɔ yi kuli ti ŋɔ bɛ yɛn maagi. Sinii ŋɔ ŋuna, buɣim noli. To a di nyɛ bɛ o, to a di nyɛ bɛ o. To lahi biɛhi yooi yooi ŋɔ maa zuɣu ka dee n yɛra a maa n yɛra taɣi maa halli taɣi maa halli taɣi maa halli din ka a zaŋ biɛhi yoli ŋɔ n bɛ ti dundɔŋ ni hali ka sambana nim ti dee n baŋ ni a ni nyɛ ninvuɣu so ka a paɣa ti zo ka ti kari o naba na ka bi ʒɛya ni o ku lahi kuli ŋɔ. Ti ni ka bɛ kɔriti ninsalinim ka biŋkɔbiri, din ŋuna di tu ni a bo sinii ŋɔ shee. A ti ma yɛlli, one in two. Motonim ni ti yirina tiŋgbani ni, din ŋuna ka so yɛn yɛla ni sinii ŋɔ nyɛla din dula. A ti ma yɛlli, one in two. Bɛ yiɣisi doo ŋɔ suhi ka o ku salinima ka wurim yiya hali ti tabi ti Tamale bolli paaki titali ŋɔ maa. Ka dini ka o ku lahi tooi niŋ? A ti ma yɛlli, one in two. To amaa lee mi ni di ku yuugi, a ti ma yɛlli nyɛla din yɛn kpe daa ka a deei di zaɣ maŋmaŋ maa ka wum din be din ni. Sokam ni dili kum daange. A bɔri ka je an dili kum daange. Sokam ni dili kum daange. Amiliya, yɛn yɛn sooyami ka tooi bin ʒili ŋɔ maa ti chanila shɛli polo. M mi ka ko nyuri n ka yɛn yɛn ka ti nya napɔŋ yinga maa kuli ka ti chaŋ. Zuɣu ka n suɣilo chaɣ n kuli tooi ŋɔ maa kɔŋko n chaŋ maa wumiya ka n suɣilo. Gaŋa na maa ku chaɣ n toogi n gba bɔrila yomyom ka kana maa. Haba amiliya, a bi nya ni fabili niŋ a shɛm. Din kuli yɛn nyuui, di kanimi. Pahi n suɣilo ma di zuɣu ka n pun daŋ yɛli a maa yi ti chanila shɛli polo ka n bɔri ni n kuli nya napɔŋ gaŋ ŋɔ maa chaŋ ni ti yɛn kana yi ni ti o naai ka n toogi pahi n suɣilo. Mamila kai, a yɔri ma viri a kom kpɛŋ a ka di yira. Di yɛn kparimi, di zuɣu n gba bɔrimi ni n nya ko nyuri m bahi n daankɔra nim ni ka chaŋ daani. Ka ŋɔ yaa, wula ka yi pumpɔŋɔ bihi bi tiri jilima shɛm maa? Ka daa ni kuli fabili fabili shɛli waha maa zaaha, din ka n dan yɛli ka a suhu ti yiɣisiri shɛm ŋɔ maa. Man bi tu a mi, a fabilimi ka n yɛla. Ŋɔ yaa, a ku tooi tuma mi gba, a ku tooi n tuma mi, domin di nyɛ so ni balim maa ti paai shɛm maa, kaman di daa ku niŋ m mini a zaŋ yuugi, di daa ku niŋ m mini a zaŋ yuugi, a yi ku yɛn chɛ mi ka n chɛ o ŋ-ŋmaligi n nyin wurim dahali barika. Ka bali ma hali nti so tiŋa, wula ka yi pumpɔŋɔ bihi bi tiri ban ka di yɛn jilima shɛm maa? Naawuni zuli maa mi lee di ku di a ku kpa ma yɛn tu a mi. N tu ŋuni? Mani? Mani? Ai! Yi pumpɔŋɔ bihi maa bi bi a gba deemi. Wai! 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 A yi naba mi labisi. Zoma! Zom ka mini o dihili. Wai! Wai! N daŋa na kuligi ka a kana ka lan bɔri na a Maa luhi ma. A luhi ma bee ka laa? Eh? A kpaŋmaŋ m-bɔŋɔ. A bi luhi ma? Eh? A ni bɔri shɛli m-bala boo? Ti ma soli, ti ma soli. A luhi ma boo? Ma a luhi ma. O ni ninkurigu maa a di ku chɛri ka o tooi. N ku chɛr o tooi o ni kana mi ni ka o yɛn suhi ka o suhuya ka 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 yɛri ma maa. N ku chɛr o tooi man gba yɛn tooi n gba bɔrimi ni n niŋ n lɔri ni ka ka chaŋ daani. Amaa kpee yi kuli bi n zali o maŋ kpaŋa o ku yɛli a yɛri o mi. A di ku chɛ ka o toogi, ti naan tooi di kpari ka ti chaŋ mɔɣili. Dunia ŋɔ, ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ, gbuluŋ noli n-kuri o baaniya. N kuri ma, yuli maa noli ŋɔ zuɣu viɛnyɛliŋga. N kuri ma, mili ka a Yi ŋɔ bi ŋmani fɔŋ ni. Bɛ mi paai sɔɣu. Dunia ŋɔ, ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ, ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ, gbuluŋ noli n-kuri o baaniya. Gaande, sokam ni ti kum gaande. A bɔri ka je a ti kum gaande. Sokam ni ti kum gaande. A bɔri ka je a ti kum gaande. Sokam ni ti kum gaande. A bɔri ka je a ti. Yɛn larigi bini ka di ku mali bee waste of time lee bala maa. Eh? To, eh, ka pandi gbaŋ ni ku saɣim zuɣu. Ka mi yi ti kuli niŋmi sobisili zaɣ bihi bihi ŋɔ. Eh, kundaan be di nyaa shɛɣu ŋɔ saɣ kundaan bɔrili. Eh? O bi saɣ kundaan bɔrili. N ku lahi tooi ʒiya ni n ti larigili bee wula m-bala. Eh? Hai? Fa lɔra nim maa laa gubi dalim maa. Haba. Ka wula n-yaa bala? Bɛ sina ni kpi maa bɛ na bi sɔɣi. Ka bɛ ku chani ŋɔ maa dam nyubu ka bɛ chani maa ka binshɛɣu sapashin mini dam. A sapashin nim ŋɔ mini dam. A ti ti ku paala jiyo maa. A mi bi ti nyɛ di nyuli maa bee? Okay. Zama tula. Mbe. Ka paɣa yi ʒini kahi gbula. Di bi nyaɣa. Amaa kum m-bala maa. Ka paɣa yi ʒini kahi gbula. Ka ku niŋla lukui maa. Niŋ lukui maa n-samsam. Nobla. Eh? Nobla. Mba piri n kani. Eh? Mba piri n kani ka bɛ nim kana ti yɛla. Ŋun sani? Mba piri shɛhirili. Shɛhirili? Wai! Ka muni ku ʒini kpɛŋɔ pumpɔ pumpɔ? Man chaŋ mi ni n ti po ka bɛ kumsi kuli maa ka yɛn n kana ti yɛla. Wai! Kpibu n-ku bala. To a nya Naawuni yɛtɔɣa bɛ o ni ti kuli chɛ ti mali nti shili zali ma. Ka ŋuni n-na be yili maa ni? Niriba anahi kɔŋko m-beni ka yɛn n-kana ti yɛla. Hoi! Hua! Kalu inna lillahi wa inna ilaihi. Paɣa maa nu. Hua! Muka yasa ta ande. Mali bindirigu maa zali kankana. Suhupiɛlli yi tooi goli ŋɔ. Amaa m baaba yaa dobole bala ka yɛn da bindirigu na na a ti zaŋ di a ku. Oi. Amaa m baaba yaa. Hmm. N dila di zaa a paɣa kuriga bili pala ha. Oi. Balima baani. Balima. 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 Yɛri yina yimna. Balima. Yɛri o polo. Damda tiŋa. A nyɛ a lihi shɛŋa n bɛ ŋɔ maa yaa. Ni yiɣisina yaa, yi ŋun bi ŋma ʒiri m-me tom ka galagala. Ʒiri mini simsi ka nir yɛn ŋmari ka ŋmarila ʒi bihi. Ʒi timsi shɛŋa a ni ŋmari ŋɔ maa, a yɛn daa ba piɛhim li kpiya bɛ ka laa? Ka n ti paagi ka o be yiŋa, man ka a ŋmari ʒiri. N suhu maa ni saɣim saɣim di shɛli maa. N suhu ŋɔ ni saɣim saɣim di shɛli, man ka a ŋmari ʒiri. N ba naa n-deei suhigu. Eh? Naa n-deei suhigu m ba. O naa n-deei la suhigu. Man ka a ŋmari ʒiri. N ba naa n-deei suhigu. Man ka a ŋmari ʒiri. Naa n-deei suhigu. Man ka a ŋmari ʒiri. Man ka a ŋmari ʒiri. Eh, man ka a ŋmari ʒiri. Eh, ʒi shɛli a ni ŋmari ŋɔ maa, a ni ŋma ʒi shɛli ŋɔ maa, bia zibisi ka o ŋma ʒiri la. Ya ka za, tuya. Zaɣ viɛlli m-bala. Eh, zaɣ viɛlli m-bala. Zaɣ viɛlli m-bala. Naŋgban gaɣinli. Shɛli a ni ŋma ŋɔ maa. Bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ, ŋɔ ma shiri, ka n doli ka ti nyɛla shiri n-nyɛli. Lala n-lee bɔɣi na di. M bi di binshɛɣu. Naŋgban tɔɣu m-mali ma. Ka n chaŋ n-chani ŋɔ maa ka kunna, n doli ka gbaɣi yili. Bɛ bi kɔhiri shinkaafa kpula. Shinkaafa kpula maa bi nyaɣisa. Yaɣa maa din ko n kari kum. Ka n da shinkaafa kpula ŋɔ na n-ti zali. N kuli yihila nimdi n-nyiigi n-lahi ŋmaai shinkaafa kpulli maa n-nyii niŋ noli ni. Ka bɛ niŋgbun yaɣi ŋɔ lan bala na ni o ba bi piɛhili niŋ kali. O do yiŋa binshɛɣu bi niŋ o. Ka n yiɣisi girigirigirigirigiri m-paagi ka biɛhi la ti dom binshɛɣu bini ŋɔ. A buri bala ka gumo. Ma fa ma ba. N yɛn yɛla mi a ni bahi di a nyɛvuli. M pomi ka bi labisi ni di a nyɛvuli. A bɛ bɛ o. Shinkafa maa bahi. Kpɛ ti zaŋ ma. Kpɛ ti kpuɣi na. Kpɛ ti zaŋ ma. Yi ŋɔ mali nyɛvuli. O chɛ ka nyɛvuli miligi pam. Shinkafa kpala n-bala? Mba, a ŋmaligi yi maa ka n gba dɔla man labina ka buhi ku laɣimmi n-ʒiya ŋ-ŋubiri. Ka tooi kom niŋ di ni bɛ o puuni maa. Mba labi. Wai mba, mba. Chaɣ m bahi kuuga ka di daa be. Chaɣ m bahi kuuga ka di daa be. Wai mba na da sugu, mba fa mba bai, mba na da sugu. Chaɣ kuo. Chaɣ kuo. Chaɣ kuo. Ne ba ti a nyɛvuli. Yiɣisiba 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 yiɣisiba. Kuli bala bala ku bala di lahi zaŋ a napɔŋ noo na yili ŋɔ. Ku bala di lahi zaŋ a napɔŋ noo na yili ŋɔ amaa ni yɛri ŋɔ di di bia ŋɔ nyɛvuli ni di o nyɛvuli. Di pumpɔŋɔ ni ni o zaŋ baligu ŋɔ o zaŋ o yɛn kpa. O chɛma o chɛm ka ti goli mo o chɛma o tabi bɛni ee o chɛma o chɛm de Ghana duu sambani ni o doli ba o chɛm nimaani o lahi kam bihi ni n yi o ni bihi ni o chɛma ee shinkaafa kpala zuɣu ma ka ka zuŋɔ ʒiri ŋɔ na nyɛ n daa. Ka zuŋɔ ʒiri ŋɔ na nyɛ n daa. A yi niŋ o lala, yiŋɔnim ni yɛli ni shinkaafa kpala zuɣu a yihirila bihi a daŋ. Ee, koko zuɣu, koko zuɣu so daa yihi bia o daŋ ni, o daŋ ni, ka so ti ŋme n-ku o paɣa kɔpiɛlim zuɣu, o niŋ sichiri niŋ din ni zuɣu ka o ŋme n-ku o paɣa kɔpiɛlim. Di zuɣu a yɛn pahila ata. Ee, ni pahi ba, ni pahi, ni pahi. O ni ŋma ʒi shɛli ŋɔ, Naawuni ni bɔhi bia ŋɔ ti ma, naŋgbanto shɛli din mali ma ŋɔ. Alaafee ka n bɔra. To, dom ni alaafee ka n bɔra. N paɣa n chaŋ kuliga. N paɣa. A ba ba ba. Ka o mini o yɛn tooi kom. O yɛn tooi kom maa. O daŋa laa bipuɣimbihi maa n-ti yɛn tooi. Chɛli o ka o tooi maa. Ka ti yo ŋɔ bibihi maa puuni so kpɛhi o nini. Maa mi ka Latifa gba mali suhi. Latifa ŋun kpaai tapaɣa o ŋmɛ fiɛbi tingbani ni. Ka laa bia maa bi lihi wangaro la zuɣu ka ŋmɛ o tapaɣa maa. Bia maa ni yiɣisiya ka kpe Latifa ni n-kpuɣi Latifa ti bahi tingbani ni ka gba kpahi Latifa tapaɣa labisi. Ka bipuɣin shɛba ban zaa chaŋ kuɣa ka bɛ daa yɔri ni wooi bɛ lɔhi bɔrima paai bɛ lɔhi bɔrima paai. Ka m bɔra na domi yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa n ku tooi yɔŋ o m bi mi ni yɛn mali so saawara ka pa nyini ka n zaŋ mali saawara. M bɔri ni a yiɣisi pahi n zuɣu bee a pahi ma yɛtɔɣa ka chaŋ ti liri o yiŋnima n-chɛ ka bɛ baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ti. N ku ni pahimi yɛtɔɣa ka a liri ba. Lala? N ku yɛn pahimi yɛtɔɣa ka a liri ba. To. To amaa a bɔri mahim. Dabba puuni dabba puuni dabba puuni doli lu o a kpee kani a ni yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa n niŋgbuna ku nyɛla yibi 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 what n ba yɛltɔɣa ŋɔ yi paai ma ka yi ŋɔ bi dam hali ka n ba zuɣu n paɣasara ŋun do tiŋ ŋɔ ŋun gbaai ma n yab bi ku neei ti ŋun gbaai ma ka nyin gu hali nyin ti malila saawara ka naan dam yi ŋɔ Ii a bɔri ma a yɛltɔɣa ŋɔ kotomsi bi kamata n ŋmani bi ŋma saɣim sɔŋ baa ka nɔŋ mi do saɣim maa gbuni to baa baŋ saɣim ŋɔ to binshɛɣu ŋun do n baɣi ŋɔ maa to bini ŋɔ di nyɛla baa bindirigu to binshɛɣu din mi do n baɣi ŋɔ maa baa gba zaa mi zuri o doro a nyɛ din kana shɛm maa n naan sɔŋa to amaa yili baɣalingi la zuɣu ka n wuhi a ŋɔ maa din nyahali ka n ŋmɛ a ŋɔ maa zuɣu yaa nyin ku liri m ba di ti nyɛ shɛli kam ni gbubi tibili. Ka pahi suɣulu. Ami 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 ami. Domi hankali shɛli a zaŋ tim ma a lomi ni di divi ka zaŋ la. La la nyɛla ŋuna. Naawuni chɛ ka a yuui. Inshallah fu. Naawuni pahi ma yuma. Inshallah laafu. Naawuni niŋ ma min gballi katiŋa. Wai ami su ma ami ami su ma ami. Naawuni niŋ ma min kahingi katiŋa. Ami wai su ma ami. Wa n bo n bo n bo n bo. To n ŋɔ ka ban bɔri so. Naawuni na maa yuba. Wai n ŋɔ ka ban bɔri so. An ku suri a du shɛŋa ŋɔ maa n mina ti to ti ku tooi ku zabimi. Binshɛɣu kani ni woligi ti. Hoi. Di zuɣu yaa. Ni ni kpɛ din dɔɣimi. Diɛn dammi maa kulima. Kuli bom la deei lɛ ka kuliya. Diɛn dammi maa. Ka pahi kirinti. Gaa ka n wahi maa bom gaa ka pahi kirinti. Diɛn dammi maa. Ku fiɛbimi wurim ma amaa di ti kuni. A fiɛbi wurim a mali yɛli maa. Di ti chaŋ na yɛli ni pahi a zuɣu. Man ŋmɛm zuɣu polo yo. Di nyɛ zuɣu. Ti zuŋɔ biɛhigu mali dabiɛm di niŋ wurmansi so ku lahi yɛl o kpee yɛlimaŋli shee yi kom biɛri. Gafara. Kwame Nkrumah. Oh, mani, n nabiya. Nkrumah. Nabiya. Sandan shɛli a yɛn sɔŋ ŋɔ maa yaa. N pala ŋun yɛn je sandan. A na wum n noli. Dini. A noli din nyɛ dini. Din karikari ni di baagu zaa. Sandaani yɛn nyɛli. N mi ku tiɛgi. A yɛli sɔŋ shɛŋa bi mali. Yɛn mi ku tiɛgi. Yaa bi mali. N mini a zo suŋ nyɛ ti bɛ o. Ka yɛn di alizama ka di ti nyɛla ŋɔ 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 ŋɔ. Nabiya. To yɛmaŋli ni kani ŋɔ maa yɛmaŋ sandaani timbi kan kana. N mi mi ni sandaa a ku tooi zaɣisi di deebu. A ku tooi zaɣisi di tam ni man man maŋ bia dɔɣiri o n daa ti gbaagi o niŋ bua a daa kamina ti tim sandaani maa. Bɔ zuɣu ka n daa chɛ m-pa ŋɔ maa? Ni daliri. Eh, dini nyɛ dini. Eh, a bia maa ka gala ka o daa ŋmaa. Eh, ka gala maa mi noo maa gala maa ni daa ti yɛn gɔɣi nuɣuso ka o niŋ anfaani ti ma. Ŋunbɔŋɔ maa ŋuni yaa daliri shɛli zuɣu ni yɛn bua ŋɔ maa yaa. N ku dala bindirigu na ti ʒini ni di. To. Ka o yi samban polo ka min labi ka tomi. Ka o ba na na chɛchɛchɛchɛchɛ n ti doo ba piri n kani. Ka n bɔri a ba piri ŋɔ ni o ba piri piɛlli ka di nyɛla mini n ku ʒini asibaasi ŋɔ n dundoli ŋɔ ni ka yiɣisi ka bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ kana ti kumsi ba piɛlli kuli ka n yiɣisi guugi n paagi n paai ka piɛlli ti ʒimi. Ka n bɔhi wa ŋɔ naa ni yɛtɔɣ shɛli kani n ti yɛn labina ka bia ŋɔ zaŋdi bindiri shɛli ni n dana ni ti di ba ka o kpuɣi bindirigu maa di. Ka bia ŋmarila ʒibili bee ʒi timsili ka bia ŋmari? Kwame Nkrumah ka daa n-kuli yɛ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di zaa ku bala zaa n-ku bala lala zuɣu ka a piri ni a bua ka ka tooi yili ŋɔ dini n-nyɛ dini. A ni ku yɛli shɛm ka ŋɔ o mini o ba nya bɛ o ŋun tooi yɔhim ma di a bindirigu ka zaŋ tamtam biribiri o ni niŋ shɛm n-nyɛ n di. Wai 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 n nabiya kpim ŋɔ ka ʒiri puuni a mi ku ŋun ka bin gba ʒiri m pa nira ni ya ka za kpiya ya ka za kpiya ka i dolina nyaaŋa ka o ti bi kpi. Kwame Nkrumah to ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛla chɛl o zuɣu ni naam maa chɛl o jampe jampe. N kpɛya n kpɛya. N ku deei. A ku deei o. Kpɛma. Bɔ ka a ku deei? A sandan maa n ku deei. Kpɛma. Kpɛma ti bahi yoli. N ti bahi yoli? O kpɛma ti bahi yoli. To o yi bahi yoli, nyin ŋɔ yɛn bahi yoli. Man yɛn pun bahila yoli ka ʒiya ŋɔ maa. N wo maa A bi mi ni a pun bahila yoli ka ʒiya ŋɔ N wo maa yɛn taŋ luɣ shɛli polo. A bi mi ni a Chɛm Ghana duu sambani. A nya vi shɛli a ni dihi ŋɔ maa. Chɛm Ghana duu sambani. Paɣili nimaani. A ninvuɣ yotaba bɛn kanna n-ʒina kuna, amaa bia ŋɔ ŋun dee lahi zaŋ o napɔŋ nona yili ŋɔ, n yi bi di o n-nya fili. Nkuruma yuli maa noli ŋɔ zuɣu viɛnyɛliŋga. Nkuruma miri ka Jɛrima yaa n kana ni ti sandaani ka n kana ti bo ka yɛtɔɣ shɛli ka a wo a dihi ma vi ka yɛli ma ni a ku deei yo n chɛma to ni chɛma ni chɛma Ka yili ŋɔ. Sandaani yi bi timdi ka bi deera di tam ti ni daa nyɛ bihi afa bu bu gala ka daa vaagi bi daa yɛn kuami man daa tim sandaani n deega yo man daa tim sandaani n deega di kana n nyɛ ka sandaani yi bi deera man ŋmaari pun kpi din niŋ ti shintɔŋ ŋmaari pun kpi yaa yi teeri din niŋ ti shintɔŋ ni teeli naɣ a deela n sandaani maa a yi deeli ŋuna teemi ŋɔ ku teegi A di deei sandaani maa, di bi so o a to ku puhi ma dina ŋmanila kaman o mini o baŋ sani bia maa nyin ka o yɛn deei maa o. N nabiya. To nyɛma. N nabiya. N paɣaba. N nabiya. N so mi bɔri ni yɛli so yɛltɔɣa. Di chaai ti tie yɛli kura. N mi bɔri ni yɛli so Yaa di chaai ti tie yɛli kura. A ni daa bata kuro la, a ti n dan pɔi ni tieli. Kwame Nkrumah nyɛma mira o mira mira yu shɛli bini ti booni a ŋɔ di tam Kwame Nkrumah dibu yuuni ni. Kwame Nkrumah Kwame Nkrumah O nam li yuuni ni ka ti chaŋ ti ti laɣim ʒiya m-pim kpe n-ʒiya guli ni ti nya Kwame Nkrumah ni yɛn yina shɛm ka a zaŋ amaŋa n-tabili paɣisariba gbuni ŋ-ŋɔ bɛ ka o ti mahigimi zaa di Kwame Nkrumah ka ti booni a ŋɔ bɛ ŋmala ʒiri chama zaɣ shili ka dakoliba to chama to a bɛ deei ni di deei to mi yɛliya chama chama ya bin chama a daba na kam tim sa daa ka na Nyama n gariya n gariya n gariya n gariya Champango champango gɔfi to chima ku zaŋ bala ku pala oi ya ni da single ba. Shɛli polo. Sani ni nya maa ka n suhu n-kpaai ka n ni yɛn yi chɛ ka m boli ka ti nya nyina sunsuuni fiila ni tooi lu. Wula? Ya ni nya maa ka n yɛn yi chɛ ka m boli a dama n suhu n-gbaai ka n ni nya a mina sunsuuni ya fiila ni tooi lu. Ashe gbala gba bi zaɣisi paya. Eh? Ya ashe gbala gba bi zaɣisi paya. Wai ka sahi. Dina n viɛlindili pam. Sista paɣa suɣuli ka ka yi din ka yina. Alahaji bia kulikuli yɛn ka. Alahaji ŋuni? Bia kulikuli. Aa yi nim n mi o n mi o n bɔŋɔ sista paɣa suɣuli ka a yuli. Biɛri ŋɔ yaɣi n yuli ballot box. Ai oi sista din ŋuna oi ya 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 ka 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 n suhu ti paligi shɛm di yi niŋ ka a yuli booni bala maa din ŋuna ma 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 ni nyɛ John Mahama. Zaŋ a yɛla chɛma ka a nyɛ John Mahama din nyɛma ya nyam shije tali ka di a laa zuɣu ka a chɛ ka a ti ku ti tuma a mi ti ni chani shɛli. Nyam shije a a lihi ma viɛnyɛliŋga m mina ni kpe duu naan zuɣu a ni vaai guui nyam shije. Oi abba. Lihi ma viɛnyɛliŋga. Oi abba na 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 Naawuni zuɣu. Di tiriti ma nii. M mina yi kpe duu m bee yina shɛli. Bangwa nye nye. A di ti tim ma nini wula yɛltɔɣa. Nye saɣimi ka a nya. Ŋuni. Nyini. Mani ŋɔ saɣima. N saɣimi ka a nya. Biɛrim maa yɛliya. N ba chaŋ puuni. Sima a nya chima ni zaŋ naba polo nyamiya. Buɣu zaŋ niŋ lala wula a yɛn faala bindi yɔɣu. Ai ka wula ka. O yi zo nyam biɛri nyam sheege bibilifu ŋɔ ni ŋun bɔri ma. Oi! Oi! N zo chɛ ka o lɛbigi o gbuni polo ka a nya. Zaŋ a yɛla chɛ ma. Oi! A lahi nya ma. Oi! Biɛrim maa yaɣiya. Wala nyɛ nyɛ bɔri ma yɔ. Ai! Nyama paɣasarili di yɛli ma. Nyama ma ma nyɔmi ka o barigara zuɣu n chaŋ maa n bola ka n bolo maa nyini kamani di yɛn n laɣi ai to To tɔŋ bi guura amaa di gbaari jɛŋgbariga kam ka yɛn niŋ n nya ya ni niŋ n poya ka bi labisi. Dali! Dali! Kai farko da ya kai bol. Kara jɛrigu nyɛma a jihiri ni a yɛli ni samban polo ka a be ka n zaŋ noli kpa dundɔŋ polo boora ka a ti pilimi yɛ wula ka a be Ka yi be ko biɛhigu ka a lee be shɛm sambani ni wula ka yɛn niŋ ŋun maa? Man yaa ku jɛra. Ee ni bola maa alaafee ka n bola alaafee ka n bola maa ha eh N wumda. Ee ni bori ni yɛla yɛtɔɣa shɛli ee man bori ni m mini niri zabirimi ka m malila yɛlimaŋli bia ŋɔ o ni daa kuli nyɛ zaɣ bila Ka n yɛra ka a kuli kpaŋsiri o ni nya mayili bia shɛm o ni nya mayili ka n yɛra hefa paɣaba wumsiri doo to zuŋɔ n daa niŋ o mi o suuna yuli n bolo Musa kalaamu lahi yaa Musa to zuŋɔ n yɛli ni mayili bia ŋɔ ka chɛ ka bi zaŋ o kuli nyɔŋni n ti wumsi maa Bɛ ni booni o yu shɛli la, a ni nya o lala yuli maa a mi di gbunni. Alaako maa, alaako, a mi alaako maa gbunni. Di gbunni nyɛla wula? Ka wula ka man Dagbana, man Naa Gungobili yaaŋa domin m ba n-daa pahiri Naa Gungobili yaansi ayopɔin. Ka n dapali chiri kuli m beni ka bi wumdi Dagbanli. A ni ti a suhuri maa din tooi vooti? Eh? To zuŋɔ di nyaaŋa, biɛɣuni di nyaaŋa. M bi lan bɔri mo yɛli ni o ku yɛli Dagbanli. To m mi bi lan bɔri kɔmbɔnsili yili ŋɔ dundɔŋ ni. N yɛtɔɣa tari ni nyɛ shɛm m-bala. M mi bi lan bɔri ni so ku ŋma ʒiri yɛli ni o gba ni yɛl o kɔmbɔnsili. Domi yi bi wum kɔmbɔnsi ni ʒiya ŋɔ, m bi wumdi kamina ka n kuwa, m bi wumdi fasikabira. To zuŋɔ n kuna ti be dundɔŋ ŋɔ ni maa, a yɛn ni mini o balibu ka ti yɛn tɔɣisira. Di zuɣu Naawuni zuɣu n lan wum yi lahi wum fasikabira yɛtɔɣa yili ŋɔ. Naawuni zuɣu m mini a yɛtɔɣa din gari pee dee, din gari pee dee dali. Ni ku mali yɛtɔɣa shɛli tira m-bala. Amaa ni yɛri ba, M be chɛ maŋmaŋ yɛn boli o maŋmaŋ, cham ti bol o. Maŋmaŋ yɛn bol o na nti yɛl o. N nab zuɣu m ba a dunia yɛtɔɣa maa di lan gamsiriya. Saha kam yɛtɔɣa gaŋ ŋɔ ka a ku mali ni wula? Ni wula ka a ruhi n-chaŋ ti wum kambɔnsili maa? A yaannima ŋuna n-wum kambɔnsili. Di pahi tim maa bee di pii tim? Eh, nyini bi wumdi kambɔnsili, m yaanima bi wumdila kambɔnsili. Ka o yɛn pirila di zuɣu n-lɛbi pirigu bɛ yini. Kara man ka a yɛn zaŋ du ka o du. Eh? Man man ka ya man ka ya ata ata mini ata mini ni nyɛla sapashini yɔ. Ka sa nyɛ sapashini. A daa pun daŋ n yɛra n yɛra o zaŋ kuli ma yili polo maa wula ka n daa pun yɛra. Eh ka ka kara di nyɛ lariŋgbɛri. A ara garila ma lariŋgbɛri. Di nyɛ lari n gbiɛɣu zaŋ gbaai gbiɛɣu, a garila ma lari Yaa ma maa lan baani. O ka nyin daa ku o. Nyin daa ku ma. Ka di pa man daa ku. Ee, ni bɔri yɛtɔɣ shɛli, m bi bɔri gbaliŋ. N zo maa ni yɛl o maŋmaŋa, man baɣa ka kpiŋkoma lan yini. A nya ma chɛ o, a pa ma chɛ o, ma ŋuna no, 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 no case. Cham ti bol o, yɛlimi ni o kana, o kamina. Chɛ a ni zaŋ a bindirigu na ka a ti di, kum yaa m-bala ka a niŋdi shɛm maa. Kɔi, man, man ka a tura a? Kɔi, man ka o su, a so chinchina pam na ni a ti tu. Nyim o chinchina pam. Daali ŋɔ maa n-ti o dini bi, o bi kalima pahi ninvuɣ suma ni. O dini bɔri ni zaŋ o mi ga. N kpɛm, a, a wum, a wumya bɔ, a wula ka a yɛli maa? Yaa boondo bee wula? A nyɔŋ a yuli shɛm, di ku nyɛla a yɛli o ni o kuhi ma suu bee o ŋmɛm ma marafa, n wum li. O pa ba fira o maa, a yɛlimi ni o zaŋ suu kuhi ma ni baŋ. Eh? Eh? What? Naawuni zuɣu n yaanima yi bela yi bela tiŋgbani ni be saa zuɣu be nuzaa m be nudirigu m be Tamale West ka be Tamale South yin famiya ma bahi m bi lan bɔri komɔsili yili ŋɔ. Oo minti a wum a wum yɛli shɛm o minti maa wula ka o yɛli maa n chɛ o a ni ŋun yɛli maa wumya to minti maa zuɣu ka n yɛra maa m bi lan bɔri komɔsili yili ŋɔ. Eh? N takwa, nyama, n takwa n lan jɛli yili ŋɔ. Kombonsili n lan jɛli yili ŋɔ. N takwa, n takwa, n tawa, n tawa n lan jɛri gba zaa yili ŋɔ. A lan yɛli kombonsili yili ŋɔ, Naawuni zuɣu mina ti ni laɣim waaju. Ni mali yɛltɔɣa shɛli tiri. I o lan yaagi o naŋgbani n yɛli ti kombonsili. Papa, asama ka mi ami ti asiɛ. Ah ah, da koma ko koma yau da firoboto. A ti wum, a ti ti wum. A ti to dabi dabi nim ba yɛ yie u ba ti u ba hu u ba a ka guuba a nya man ni mali yɛltɔɣa shɛli yɛri ba a ni baŋ a ni baŋ yɛla zuŋɔ a bɔɣiri ŋɔ ni shiri ku ŋmɛli ŋmɛli shɛm ŋɔ n bɔɣiri ŋmɛli lala ka chaŋ a tɛma ti lɛbi tɛma bɔga n ŋubi n ka tiya bɔga ka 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 a nyɔɣu n tahila ka dee ee kpihilaani maa u ba hu Men fino un ko ya ebe kasa kasa. Aso pe on ko be yo be ko se aha yo papa fi. Ono su pe on ko tine papa fi. Se me ti kasa ma ka de la ban me be ra ka. O se me o se me ka ra me ra ka. Me ti me ti nti me ti a me ra ka. Men fi papa. Se o ya me be me ko me ko da hotel me ba ha. Oh, me yes. Eh me yes ase. Sa de na o yam sa de. Ah. Mami das no. Me wari wari o yam ba bunu. Eh, wo be bo papa. Ba bunu. We de nya asem men kasa. Why? Wo de ko di we why? Yili ŋɔ yidaan doo gafara. Bismillah. An tiri baba. Na na bibiha. To. Alaafee ka n kpɛ kpɛ kpɛna yili ŋɔ maa. To, dini nyɛ dini. N ni bɔrila so. Ŋuni? N ni bɔrila ba ba ballot box. Eh? Ballot box? Ni ŋɔ ka yili ŋɔ yaa. A yi bɔri ballot box, to yi chɛmi electoral commission ku doli soli ŋɔ maa chaŋ biɛla. A yi paai tooni biɛla, yin zani maa n-go taxi ka yi naan chaŋ electoral commission yaa bɛn wuhi a ni ka a chaŋ ti piigi. Ka o o o o o o daa yɛli ni o ni o ni o yi yiŋ m-bɔŋɔ ka ka paɣa paɣa paɣasaribila. Paɣasaribila ka o yuli booni ballot box. N yili ŋɔ paɣasaribili gaŋ n biɛni ka o mi yuli ballot box. O yi kpɛrila naɣa ka ni o sani saha shɛli kam kpɛ bee ti nyɛ o yi kpɛri chɛ ka n boli ba ka bɛ Malika yimna boli chɛ ka a mini a yi kpɛrila maa yina a yɛltɔɣa ŋɔ maa a yɛn vooti mi ya. Yan n suhu ŋɔ. Hey! Oi. Paɣa dede. Paɣa dede. Baba to. Hey, zama. Faya da bi Malika. Ballot box. Ŋuni n-nyɛ ballot box ŋɔ? Ŋun bɔŋɔ? To ka an kana ŋɔ maa bo ka a ni niŋ? Eh? O zuɣu ka a kana maa bee? O zuɣu. N kam na ni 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 n ti pu. A ni yɛri ŋaa ŋaa ka ko bɔra m-be a noli ni ŋɔ maa, ya ka o yɛn zaŋ a kpe. Eh? N yiŋa. A chaŋ a yiŋ ya polo. A nya ŋun bi ti yɛri a yiŋa. Chaŋ nyin mɔhim ŋɔ lana. Ku miri ka a lan zaŋ a napɔŋ n-vuuna yili ŋɔ. Nyin ŋɔ tɔtoba ka niriba booni o diɛmba. Nyin ŋɔ je ka mali a kpɛra. Eh? Ka n yɛn boli a n-diɛmba. Yi ti kpi a ni tooi di diɛm. Nyin a daba a la. A daba a chama yiɣisima. Chama chama yiɣisima. Nyina kpi ka o kpi n nasara. Chama yaa yiɣisima biribi ŋɔ chama. Baba yi yi yi. Bala ka n dee la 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 paɣa na ma ma la kuli. A nuu zali ka la paɣa na a wum bɛ o chama yima. Yiɣisima yiɣisima. Chama yaa chama chama. A ni chɛ ka nir di takahi. Ŋun bo lana o zali ka ka loto gbaŋ ŋɔ maa bo ka o yɛn tooi niŋ. Eh? A nini nyɛ pam ka a nya birigu maa. Naŋgban ŋahim ka waai. A naŋgban ŋahigi ka waai. Tirigu. Malinka. Malinka. Zom Naawuni zuɣu ka ninvuɣ kpima ŋɔ maa ka yɛn yi a chaŋ ti zaŋ ma na. A di taɣiri o yuli ballot box bee o a bɛ puŋ di zuɣu ballot box bee adaka bɛ ka la. Yama to yɛlimiya tab yɛlimaŋli di yɛn nyɛla kaman n yɛn dolimi ŋmabi tab ʒiri to di ŋuna m bi niŋ a yɛda ni a lan kana yuli domi zo shɛba mini bɛ ni saɣindi taba Ihi, bomiya alibarika dabba, dab shɛba ban ni chaŋ, ban ni tooi kpe zama ni. Amaa ka doo yɛn ŋɔ ka o chani ka a ku tooi tiri o n-diɛmdi m-bɔŋɔ. Kuma o ni zali zali ka ka binchɛri niŋ ŋɔ, o ni tooi kpe niriba ni. Eh, Malika. Hey, hey, Malika. Di yɛn nyɛla ŋɔ yaa ni gbaagi a ti Afa Abofu. Afa Abofu zaŋ kpalisi ni gbaagi a zaŋ o tu. Din beni m-bala, to yɛliya tab yɛlimaŋli. Yɛlimiya tab yɛlimaŋli. Gafara chaŋ. Ah! Oi! Ni ballot box. N ku dɔɣi bia niŋ o suuna yuli ka a ti booni o ballot box. Afa na gafara. Eh. Abi ake so. Ka n yimna bi o. Eh, wa wa ku pian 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 na. N biɛni. Eh, eh biɛni. Ka ka kula ka ti daa yola. A fiɛn ka n daa yola ma. Ye fiɛn ka n daa yola din ka yen na. Wula alaafee. A pa alaafee, alaafee ka pa alaafee. N dapali n daa ti boli a yuli ŋɔ a dapali ŋɔ maa. A bia maa yuli bi booni o ballot box bee bi wula ka bi booni o maa. N dapali bori o maa. Malika bee. To ŋuna a bia maa. To ka o bia bori a bia. To ka n zoya zaya o malila ninkura yiŋa. Bee ka laa bala. A ni ji a bia maa mini a bia maa, a baŋla a ni zaŋ ziŋ kom shɛli ti o ka di mali suhudoo ka o chaŋ. A baŋ a bo ka a tuo hali ti tuo biri yoli o ni ku ʒe ŋɔ o ni tooi deei di diɛm. Nyin ku ʒe ŋɔ a tooi di diɛm. A mali alaafee. A mali alaafee. A ni bɔhi ma shɛm ŋɔ maa, a nya ma ni kali kali shɛm ŋɔ, m mali alaafee bee n ka alaafee? N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, vihi maa maŋa, a yi ti ka zuli sanfurila. Naawuni zuɣu niri yi vihiri a viɛnyɛla. Ɛɛ, m mali zuli ŋɔ, dama ni kana ŋɔ maa, a ni tu bia maa. Domin yɛtɔɣa shɛli yɛli jɛrilim ka hankali yɛtɔɣa ka Wa piɛri ayi ka di niŋ maa, hali ka m ba zuɣu piɛri ayi. Ya polo piɛri? Ayi, laayi lahi. A ya ya polo piɛri chɛ ka m baŋ a yɛtɔɣa maa ni. Ya ni kana ŋɔ maa yaa, ni kana yɛtɔɣa shɛli zuɣu ŋɔ maa, a ni tu bia maa hali ti paai shɛli maa, n zaŋ mi pii piɛɣu. N tu o. Ɛɛ, a ku tu hali ti tu o birigu ŋɔ maa. N daa zaŋ suna, n daa daya piɛɣu niŋ o suna, ka a tu o hali ni ti tu o birigu. Ka birigu nyɔ bee ka birigu. Birigu nyɔ bee ka birigu. Piɛri ata. Birigu nyɔ bee ka birigu. Piɛri ata. A bɔri ni ŋmɛ a ŋmɛri shɛli. A bɔri ni ŋmɛ a ŋmɛri shɛli. Ka hankali sibigi. Ti ma gabisila kama loba. Piɛɣu maa. Piɛɣu maa ka mali nyɛvuli. Bahi ka mali nyɛvuli. Hali ka n ba zuɣu a bi tima gabisila ka n lo. Nyama bahi piɛɣu maa ka mali nyɛvuli. Bahi ŋɔ ka mali nyɛvuli. A mi a gba zuɣu ayɔ. Ŋuni bɔ nya bɔ nya ŋun nya. Birigu ba ya birigu ba ŋun nya birigu ba. Hoi n ba piɛri anahi n bala. Chɛ n yɛla ka a baŋ. A bi bo Naawuni zuɣu ni zaŋ a tabili a garichi ŋɔ ka ŋmali ka cha. Chɛra. A bi bo ni zaŋ a tabili garichi ŋɔ ka ŋmali ka cha. To afa nabiya e n yɛla mi man dee bi pii piɛɣu piɛri anahi ŋɔ yi bini ŋɔ ni ti n wɔbi ka bu kpahigi hali ka a mini yɔɔ bu kpahi mini biɛni. Bo faaŋa n bo faaŋa. Ti yi man dee bi yi piɛri anahi ŋɔ yi bu kpahi shɛli ni yɛn waa maa. An wɔbi ma bɛ. Ni waa ni wɔbi a bu kpahi ka a mini bu kpahi. Mara ba tuhi n go n yɛ soli. To. Iyi. Ya chama chama. Ti ma gabisi maa kan. Ya chama n waya nyama. Ja nan nan ban ka. Ma ko mi ye to a mi chelle chelle ka yela ye to a. An ye pie pie di ti sa n wa. Na wo zo no ba. Hali lori be moto yi men ku bon ko bu. Na wo zo anu ye. Ah to inde bi cha. No wa ka. To inde bi cha shi pia yi prin wona. Ni ni zela ba ko ti ba ji. Chara to mi nyama cham ma. Ai di ya prin wa wo zuwa. Ai di ya prin wa hal hal kan ba so. An ya akpo sha. Yan waya ya cham ma. To ne cham nyama. Abor no kuwa bio. Nkumule. Abor no kuwa bi mon yo. Nkumule. Eh? Nkumule. Ba mo kamala la. Hal kan ba so she pia ma nzo yi. Ba mo kamala la fi. Ba mo. Ai you want no be nzo. Ba mo kamala la fi. You want no be nzo. Ba mo kamala la fi. Be bo kamala la fi. You want no be nzo. Ah! De non pin. Dan turonga. Burgo bi burgo. Burgo ba burgo di. Sheje nyama. Anti ha bi mi no ko so an yero. Hal kan ba so. Bo ma ka yela man na be ye to a. Man de bi Din ya bu ba ko na so akuto Man de bi shi kwa pia kule. Adabala. Kurga yin so kira yo. Adabala. Kurga yin so. Kurga yin so kira yo mi. To ami ni bang no so won nyama. To shi ya. An chen wo ma yela. Eh zan ma a chen ma yela bi o. Eh. To man yin pa man yin yan kula yin tin na. To ai pa yin na lafi to yin bo. To yin la ka mi yin. Ya pa yin na lafi. Na la tum san da nan ga tun kushi. She kul ma te ba ni chilo labna. An bang na so wuya. Chema. Man de pa yin te ba ni fo chilo. Ka labna an bang na so wuya. Na lerga ni far nan to ko ba. She ku za ka tin nan yi. Gata gata ko. Ma nuwar gata gata. Ma nuwar gata gata. Na ya ga nuwar ka tana ta. Dan turonga. Akule ka te Ariba network phone wa won yela. An to ke ni bi. Jani. Ya to ke. Jam sama sa network. Dan turonga ni sabla ka. Ya jam sama sa network. Bukba yelon dan turonga an to wop ma bukba. Oi. Piai ka ban woni to kan kalba fi ya piai ka ban woni na uzo mu haka ban ne bus busuwa maka je ma. Dan turonga. Cho. Atabala. Ah. Ina ka ti yar nganga ai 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 dan turonga. Cho. An tire ka puhiri maa an niŋ ma maraba maa n saɣaya a wum ka n saɣa maraba maa ka a niŋdi maa an tire Latifa an tire ka a mi puhibu ka chaŋ kuligimi ka bibihi ti mali a luhira Latifa ka laa niŋgbuna maa ku mali limi yoli niŋgbuna maa ku zaŋ limi n ku be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni n ku diri a maŋa boo a ban maya ka lebili ŋɔ nyɛ dini ka ti kpuɣiri a luhira o laa ilaha illallah ti niŋ daŋ ŋɔ ni ti daŋ ŋɔ ni man bi nya bin na mini luhi so n yibira a su ti mɔɣu pam so na ʒini tahi ti so kpali tiŋa Latifa ka a ti ʒiya ka maya ka lee ŋɔ ti kpaɣa n luhi a ba Latifa a dihi ma vi a dihi ma vi amaa maŋ ka a dihi vi maa a maŋa ka a dihi vi maa ka daŋ maa ka a dihi vi ka mani ka a dihi vi yaɣa di lee lihira a di sarigimi bee bole di tahili ka bia ŋɔ ti luhiri a kuligi ni ka yi ŋɔ zaa gbubili ka bibihi gbubili to a vi n bala ka n vi n yɛla ŋɔ n kunim maa hali o na pahari maa mi piɛrim gba kobu bia maa ni ku luha biɛɣu saa man bi di bindirigu amaa Latifa n bɔrimi ni n yɛla bia maa di baa buomi yi ŋɔ tingbana ŋɔ ni mani alahi puma n bee saɣa pugu n saɣa pugu n ma di chɛma bumo oo ka a di ka a takahi ka lo bia maa ni ku luha maa di ka a takahi zimi bi mala boo to a yi bi bu bia maa a yi bi bu o ni mira ka a napɔŋ la no yiŋa mi bi la yɛn saɣa pugu n ku Ti zuŋɔ biɛhigu mali dabiɛm di niŋ wurima n-sayi so ku lahi yɛli o kpee yɛlimaŋli. Shehi kombiɛri Queen Latifah yoma nina niŋmi siɣa bɛ piri bɛ budaali yɛn kpɛla yɛla ni. Remre pese ne su kuma sa ko. Men ko ho bio. Ma ma ko me da no ye juma bia me do sa. Da yo ho de me juma bia me. Wo de pe juma wɔ ha. Ne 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 bra fi. Ma ha da ye shipa un sa fe fritim. Na ya ye wɔ ha sei no. Ah se me lo ma ha ma wa ha che ntina ma so eh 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 no se se de. Ala ka wo papa on pene o. On pene se be wa ha de no ma. Se me na me me ma na sika. Wo de pe juma wɔ ha. Me se wo sa. Aha de ma no kore aha de me ko ha. Ese no ko. Ya alaka. Nti wo ntumi nkasa. Dabi de ma me ke kasa me tu kaso me ti ba aha na me ti me. Ti me ese no. Me me. Slow slow de ma ko ma. Wo ɔfa dan no wamfrɛ na me se wo nsan ba bio. Wobɛ pɛ juma wɔ ha. Na wante ha. Wo nsan ba ha. Wo nsan kɔ bio. Ah, me se oho de woni ji pa me wo ho de woni ji. Nti wo de mo ko ho no me sere o ma. Dan ma ma ka kyerɛ eh wo ɔfa. Ago. Oi. Mba Eh eh njeje ma nje. Na agwa. Eh. Oye, njeje ma. Njeje ma. Papa di sa. Eh bula nyini. Papa. Nyini. Papa me sheo. Eh yargu n kanna. Ni bɔri ni a baŋ yɛltɔɣa shɛli. Yin yin bula. Ka a bɔri ni n yɛla ye n tɔɣisiri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa dina n tɔɣisi yɛli yɛli. Eh nangban kpulli. Mba duŋ ya. O bi wumdi bali shɛli. A ba jaŋa. A ba jaŋ o ni bi wumdi bali shɛli maa ka nangban voya la ka a bɔri ni n yɛla n tɔɣisiri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa dina n tɔɣisi yɛli yɛli ŋɔ. Ka zuɣu maa ka n sa ti a chiisiri wɔɔnin la. Mba duŋ ya. Ehe. Tunzunnim nyaya bo. Ko n bi wumdi bali shɛli ka o di di fiila. To. Yaa san ti wa yaansi nyaya. To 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 yɛlimiya. Kpaŋya ku kpaŋya yɛlima yɛlimiya. Ma yi ma yi ni ha yili ŋɔ maa di zuɣu ku yɛlimiya man bee lan yɛli shɛli. Amaa Naawuni zuɣu di to biya di. Ah, papa de wati sa. Oh, men fi o de China. Ah. Ala woni ni pawo fiya tambia kasa kasa tambia kasa kasa. O papa de sa no ti. Ai. No ti ase ba purawo. Ana ko la dino, wodi dia. Why no? De China. O papa de sa no. Ala woni ni pawo fiya tambia tambia. Ni de minimu. Shejenima niriba fiɛbi a lana gba bɔɣili ha ka jaana sa shejen di nyam tɔri chɛ bia ŋun lan yɛli kɔmɔnsili maa laa ka yɛn niŋ yi bi zaŋ a leei shishirigu ku bee kɔriŋgu ku shejen nyam naa zaŋ ma dahali ni bahi ni bahi kara yili ŋɔ Kɔmbɔn do zuɣu naɣili ka ti ŋma ʒiri ni bia yaɣa miya yaɣa na sam ka a bi zani sheegi Oi, ya Adina, ya Adina, ya Adina. A pui naan ti nyɛvili a ba a ba bindirigu zuɣu ka a kana n ti ŋmaai ba ʒiri. ka o yiɣisi chaŋ ka a kana ti kpuɣi bindirigu maa n-di ka di nyɛla ʒiri ka a ŋma a ni a chɛ ka o tum tuun shɛli ka yi n-ti mali a maŋ wolisi sambani polo maa di viɛla din bala ka m maŋmaŋ be yili ŋɔ ni ŋɔ n kɔŋla bindirigu dibu biɛhi n-neei ka m nyini bi nya n ku tooi di bindirigu nyini mi n-kpɛhi a maŋ yɔɣu di zuɣu o ni kani zuɣu o yi beni mini a ku tooi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni gba a ku tooi kpɛna to nyini m-mi a ni chaŋ bɔhim a ʒiri shɛli polo Doo ka kum mala bee lala bindirigu maa a kamina ka n bi ŋmaai li ti a a kamina ka n bi ti a ka di nyɛla sambani polo ka o dali na ti dira ka a ku kana ti yɛn baaba yɛn dimi o ku yɛla ni a tim ma ka a ti kana ti ŋma o ʒiri ka o yiɣisi chaŋ ka a kpuɣi di bo ka a bɔhim shɛm maa n mi a yɛn bɛ shɛli polo don man bi mi ni yɛn zaŋ a kpɛ luɣu shɛli polo yaha yiɣisima yiɣisima di chɛ ka o kana ti paagi a yiɣisima. Ma n kamina ni a ti lihi tim sandaani niŋ n baaba ka niŋ ku lahi paai lala domi bi mi ni yɛn zaŋ n maŋ chaŋ ti kpɛhi shɛli. Wai mani man ku tooi buɣisili amaŋmaŋ mi ni n ku tooi buɣisi man ni naan nyɛ ni yɛn paai shɛm nyɛla cham ti yɛli a baaba zuɣusaa ni a lahi yɛli la ka ti yi nya o kana ti yɛl o saɣi n ʒɛri yuŋ yi paai n ku tooi gbihi a zuɣu bipuɣimbila n-nyɛ a lihi maa yɛn chaŋ nimaani kɔɣisi shɛm. N ŋɔ ka a yi. Lawura ma ni chaŋ ti yɛl o. Chama. Oi. Abba. Abba. Bindirigu zuɣu. Nimaani kɔɣisi kɔɣisiri shɛli. To di ŋmana. Atiri. Atiri. Ndo. N bɔra yogurt. Ka n nya kɔhiri binyahari ŋɔ ka bi kɔhiri yogurt. Wula. N jɛla. Ka wula ka n yɛn kɔhiri binyahari ka bi kɔhiri yogurt. Anya ula. Ya yan dala yogurt. Oh, iya la ya. Mal nyim damle. Ya dum balle. Ak ma yung anya ma ben ben ma yung on in yang kan yang yang Den den don ŋuna bom ko ti mana kan n ʒiya ka a deei waansiri ŋɔ dun ti n dan ti mana kan na mun ana. Yogurt ŋɔ. O man ne dum balle. N na na Ya ya bo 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 kuɣu ti mana kan ka n ʒiya gula ka du du palli ti dana ka Ama nyin wa ama. Ai Akma la yo. Ndo wula zabili n nyɛli yo. Eh, mor mina manga man nyina yo ka nyang no ban dar yo. Nya kuna yo. Wai Ta di mo na yuma. Na ŋa afa Ai. Oh, ai na wula ka nyang nyang ka ina. Ai ka na bum na nye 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 nya. N gaŋ n kala yogurt dabina. An yogurt ni dabina yogurt ni ma ma an gara ni ni ne kuma bula bu ni wa na ko. Ka nyɛ ya bu bo Don bo wa. ma ka ka n ʒini ka ka chaŋ ka tu palli ti ti da yogurt maa ti maa ka Ai. Afa. Wula zabili n nyɛli. Din ŋuna bin paɣa maa. Aba nyu. Muya. Ne ne ma na nya. Wa nyuma. Wa nyuma. Wa ya. Wa ya. Goya ti. Ŋmaaya. Ŋmaaya. Goya mi. Goya. Ma, mi da na kure fi halsi. Mi tuwa fi fi halsi. Ah, to sister mi mi tida goma kasa, mi papa sai mi mi ka goma kasa. Mbe da ka. Da wo ntumi fe mi na wodi mi koma mo fa fo ana isa. No ma wo na mi fe sa mi so mi so mi so ra no mi ti kasa bi di sai Hausa na asante no. Sai mi baka ha mi baka eh asante sai mi ka da gomba na da ban. Mbe da ka. Wo papa deɛ saa na ɔte nti memfii no wo deɛ kasa o kasa wonti dagbani nti wontumi nka dagbani nti memfii wo papa wo deɛ gyae no saa na ɔte wo papa deɛ meka eh asante no wɔ ɔyɛ a ɛte sɛ wabɔ dam nti memfii no gyae no ase Dale. Dale. Na da. Ala ko. Na. Na. Jinuya, jinuya. O gafara. De dale. Na. Ni kira ŋɔ ka ya yɛla ayi na ata zuɣu kankana maa n gbulila tibili ni n baa du yɛli ni alaako di yɛri kambɔnsili yili ŋɔ bee ka laa La. wai dahali n baa du baa O chaŋ chɔɣu na yili. wa naawuni nyahi kparili nyiri fɔŋ kinkina bi paagu ŋun daa yɛn bua din daa sɔŋ o mara o daa bi yɛli ni o ni deei O daa yɛli. Ka alaako chaŋ ti ʒini ka ma mini alaako gbubi bin nyɛ ŋɔ ka di deei ka di deegi o ti to n ti so ŋun be deei ahina suma ka o lee zaŋ kambɔnsili ŋɔ a kuŋa di yɛn paami bee di yɛn fili maami ka ti daŋ ŋɔ a gba yi di yɛn be yoli ka a nyɛ yoli ŋɔ maa de alaako naan ti niŋ ninsala to o ni kuna n yɛli ŋɔ ni o yi o bi paagi o nini ka chɛ alaako ka yi ti labi kpɛra n gbaagi o ŋun baŋ ni sapashin nam zaa nyɛ nam maa wumiya alaako kambɔnsili no ka sani a wumiya bebo daliba din ʒiya ŋɔ a ni kpɛ deei bankili ka musili ŋɔ ka bi yɛra pirinteesa ka musili ŋɔ ka bi yɛra gbaai yi dee dee a di zaŋ a zuɣu ʒi dee kpɛ ŋɔ maa sa bi booni wula teem maa chɔɣu baa maa bi booni bi booni baa maa wula gbaa dee savana hoi ka bɔbsi noli bi ŋmani Dagbaŋ la bɛ Dagbaŋ bɛ yiŋ ka n zuŋɔ ti ʒi ka bɔbsi ŋɔ ni o ti dee ŋɔ yɛn doli saam ka a paasili To n bɔri n bɔri ni di baa duu kuna ka a yuli o yaa niri ti lahi nyɛ yɛltɔɣa ŋɔ zuɣu ka o daŋ alaafɔ eh hali ka n ba zuɣu yi kpɛra yili ŋɔ o ni baŋ binshaɣu din beni ni o ni baŋ ni ka sapashini zaa nyɛ sapashini yaa eh eh alaafɔ ka n bɔsi ŋuna hali ka n ba zuɣu ka sani a wumiya bɛ o ka n bɔsi kasi eh ai ku kasi maa yubu ŋun ko yɛn yɛla yi man yɛli eh to dali o ku kula ni man ka ti yɛli o kasa eh ah ni to yɛli yɛli o yɛla to o dali ka je a bi ka je bi ti da ka je la wai to na o so la la ko je o kasa ya o kula yi yɛli o ni man yɛli o kasa ba to duguna ne ke eh to wai ala na ala ko No, ofa, ofa. wo de kasa ya Ah, ofa. nyin ku kpa ma ka kasa la ko mbɔ sili mo Ofa, ofa. a ba yi kuna dali ka yulo ni ya no ti demo no n baŋ ni ka sapashin zaa nyɛ sapashin n tiɛha ti kandi na ŋɔ maa di pala saani zaŋ ti ti zaɣ yino kam Kwame Nkrumah yɛlimaŋli din daa niŋ ŋɔ maa di daa bi niŋ ma nyaɣasim domini n nina n ku bala pili ni hali n shaawara lan nyɛla nyini ka a gba shaawara lan nyɛ mani yo to ka ti bia ti tum biriga zom naawuni zuɣu ka n ku tooi yɛla yɛlimaŋli eh ka ti bia ti tum biriga ka n ku tooi yɛla yɛlimaŋli ka a konko n duɣu ti zaaha bini n bala o bukaata yi zani ma ni tooi zaŋ o ku bee ka laa nyɛli to di zuɣu n kandina ŋɔ maa n kpalim kpaa kandina ka n kana ŋɔ maa zom naawuni zuɣu tammi yɛtɔɣa kura kam zaaha din daa niŋ domin bia n pun tumdi ninkurigu taali Bia bi tum ninkurigu taali sandaani ku suhi bee ka lahi nyɛli chɛmpaŋ mi ku chɛ bee ka lahi nyɛli to di zuɣu n suhuri a mi jaandi jaandi a bi mi ni niriba pa nina lihiri m mina to nyin baŋ din ku niŋ ŋɔ maa zuɣu. Nabiya a saɣisi o. Kwame Nkrumah maa mini ka bia nyɛma n yɛl o yɛltɔɣa pam n yɛl o yɛltɔɣa pam. Domin din chɛ ka nyɛ ni n bɔha ni a saɣisi ŋɔ maa ka o kɔŋko n-nyɛ bia m-be sunsuuni ŋɔ na. Maan pahi bipuɣimbila n-nyɛ a. O di kul nyɛla bidibbil gba, di di be di kɔŋko. Bipuɣimbila n-nyɛ a. Vuɣi ku yo ŋɔ ha ka a ku doli na ni ŋuna. Garagara ku tum ka a ku doli na ni ŋuna. Binshɛɣu bi zabi ma ʒi timsi shɛli o ni ŋma ŋɔ maa, ma din chɛ ka n yɛn ni m mini o ku lahi kpiya maa. Domin piɛhili m-bɔŋɔ n ti zo m-bala. Maa mi ka ŋun ku pa n zuɣu ka o ni gba ʒi shɛli ŋɔ maa di niŋ kamaata. Din ka n yɛra yaa tammi yɛtɔɣa kura tammi yɛtɔɣa kura. Ɛɛ piɛlli maa gba di wum o ni yɛli shɛm maa ɛɛ din ka a gba yɛli. To dɔɣiri kpɛma Dagbamb yɛrimi ni niriba mali o nuzaa ti ti o yiŋa. To din ka bia ŋɔ a zaŋ o nuzaa tiri o yiŋa ka yiŋ kuni la ti lan paɣi o ka o mali o maŋ wolirigi niŋ o maa. To amaa Dagbamb mi lan yɛli ni zosimli mini gari dɔɣim. Ti mini n nabi yɛli zosimli ŋɔ maa ni chaŋ ti paai shɛm ŋɔ maa o ku tooi zaŋ bini na ti paaga ka a yɛn ni a jeli. Ninsalinima mi bela sambani ni n-lihira ka gbuliri tibili ni bɛ nya ti mini o zosimli ŋɔ maa ni yɛn ti bahindi shɛm. To Dagbamba mi yɛn ni ti bini ti bini ŋɔ maa bindani ŋun mi kuli benimi di zuɣu o kuli yɛli shɛm ŋɔ maa saɣisigu shɛli a ni ku booi ni o saɣisi ŋɔ maa dini n-nyɛ yɛltɔɣa shɛli din tu ni a di booi a mi ni booi ka o ni o saɣisi ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli ka bia ŋɔ daa naɣ niŋ n-ku tam li m biɛhigu puuni Lala yɛltɔɣili ŋɔ n ku tamli zuŋɔ n ku tamli biɛɣuni dali n ku tamli ku mali ku wari hali ni nyɛvuli tariga. A bɔri ma n paɣa ka a chaŋ nimaani ka naŋgban kpeeni ti lu ka di ti niŋ hali ni a mini o fa maa ka a bi zo o suhu ka kpuɣi o fiɛbi tiŋgbani ni ka ku ni a paɣasarilim ka bɛ yɛn ni a dee a luɣ viɛla a mali n-chani tɔri toya. Di zuɣu yɛltɔɣa shɛli din biɛni n biɛni saɣati a yi saɣati ka o kuna Dagbamba yɛn ni bi voorila ninvuɣu biɛɣu n zaŋ miri a maŋ na ka a mini o biɛni bi bi ka ti ninvuɣu biɛɣu yihira a yi kari bibia yihi sambanni wee yi wee nyili o tabi pahi o maŋ zuɣu ka bi niŋ bi galima amaa di yi nyɛla a chɛmi ka o bɛ a nuuni ka a saɣi o n biɛli Dagbamba yɛn ni ni yi piri bua nyingoli ni kisaa buro O ka yɛtɔɣ shɛli o yɛn niŋ pahila m-bee o ku yɛn kuhirimi. Di zuɣu m biɛli ŋun yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli, man lan kani n yɛli shɛli di puuni nabiya. Di zuɣu a ku kana di yɛtɔɣ shɛli maa, m biɛli ni yɛli maa di lumi maa. Ee. Yizima, yizima, chama cham kpe, cham kpe. Ee, paɣa yi zaɣisi ni o ku wum o yidaan noli yaa, o ti dɔɣirila bia ŋ-ŋɔ maa ti tib o. Bia ŋɔ ni be biɛri shɛli o ni be ŋɔ maa, o ma maa kɔbili ni. N-chika. Ma maa tuma m-bala maa. A nya paɣaba maa, a ku yɛli shɛm maa m-beni. Dɛdɛ n-nyɛ li. Kɔb shɛŋa Dagbanli puuni ka kɔba zaa ka bɛ mali suri bipuɣiŋga. Kɔba ŋɔ maa yi kɔhiri li mi niriba bukaata yi gbaai li. Ka di tuya ni yi kɔhiri tiri paɣaba ni bɛ zaŋ Kwame tiri kɔbili. Nkrumah, ka nyin ku mi ŋɔ maa zaa ka lahi chɛ ka di niŋ yɛltɔɣa waɣila. Ɛ ka wula ka yɛn yɛli? O daa ku tam ni dundɔŋ ŋɔ ni. Ami, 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 ami. Di zuɣu ka n ku yɛn kana ka mini a ti zo di doli na. Tɔ, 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 Din tɔ. kuli niŋ ka biɛhigu maa niŋ Tɔ, viɛnyɛla ti ti. tɔ. M paɣiya. Ka bo n-nya? Tɔ, tɔ, tɔ. Naawuni Wai, sɔŋ. m paɣ ŋɔ yaa. M paɣiya Nkrumah. M paɣ ŋɔ yaa. A chuuma da Naawuni ni bo. O kala barika. N bɔrimi yaa, saa ŋun dee luna ka dee ka wuni ka ti viɛ ŋɔ, Naawuni chɛ ka saa luna ka n ko n sima ŋɔ ka di niŋ ka n bo paɣa pahi o zuɣu. A bi yɛrili ka o wumda, a yi yɛrili ka o wum zuŋɔ paɣaba yaa. Binshɛɣu din chɛ ka biɛhigu mi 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 ti kuli ka so ku tooi yɛli yɛlimaŋli m-bala. A yi guli niŋ paɣib n-chɛ ka a paɣa mi a liɣiri ni be luɣ shɛli. Ka a woli n-yaagi a noli yɛli ni a ni bo paɣa. Ŋun gbaai doro pili din di pa liɣiri maa nti naai, o bi yɛn kpaŋ man kuriya. Oh, eh, eh, la điều anh à. Nhớ nhớ qua mà chúng anh nhầm hả? Nhớ lấy à. Đó rồi nhớ mà đi đây đó, nhớ mà mà. Ye shikari. Ờ. Có trong những cái đó cái đi ta. Sina sina. Eh, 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 đi đây đi mà, ôi, ôi như mà nào ôi rồi. Eh, đi mà bằng nó bằng bằng. Eh, tao nhóc qua mà đồ bạn nhà. Nuôi em à. Ye shikari ye. Oh. Eh, ama. Ni mo le yili na mi ma yi ma yin ama. Eh, ama. Ala ne ne. Ayam pia. Oh, na yo. Eh. Tuan em à. Eh, yili na mi ma yu na ma na o yi mang le mang à. Eh, mi ma nga ya o ni o mang lu mang à. Eh, inde o mang yi mang mai yen ne. Eh. Mang yen na Paɣa nya ka a wuri ma siiri na bia bee bi wa ne ma. Eh, nu ma ang mang la mang a nyong ni ma ne a. Eh, yili na mi ma yu na ma ne. A kpɛri yɛla ni pam a kpɛri yɛla ni pam a taritila paɣaba guli ka ku mali n chaŋ siiri na bia suuna ni bee bi ti mali la guli ka n chaŋ. Oh, no ha nya ma mi la ne. Ar ko la yen ne mi ma mang no ma ma pong ko ne. No no ni nang la mi ya anyo ma ra ni kana. Sana zanma zanma. Tumbo a bia maa lee tum ma maa. Eh? O kuli o bi yaa ni bi chaŋ kuligi ni o luhi la Latifa. Eh? Bumo kpaligi ka a kpalim la. Bumo kpaligi ka a kpalim la. Kamani zuɣusuŋ ka n nyɛ maa. Bumo zuɣusuŋ. Yɛltɔɣa doli yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa doli yɛltɔɣa. Amaa sana yaa yɛltɔɣa ka a nyini yɛla ni o luhi mini tuzo maa. Nyini yɛla a bia ni o luhi mini tuzo maa. Ka ŋɔya. Ka ʒe gbaandi kpalinga. Gudali, an kuli to an kuli jɛmi ni ti di yɛli so. Latifa tumma biɛrim. An kuli jɛmi ni ti di yɛli so. Latifa tumma biɛrim. Ninsal kuli ni ʒɛya ŋɔ gibiriga ka maya ka lee ŋɔ ti kpuɣi lu. Ka a lɔri shɛli lɔra ka na o so. A mi luhibu maa gbunni. A mi luhibu maa gbunni. Amaa ti mini yɛn bala yɛŋɔ. Mani ni nya ti yiɣisi hali ti ʒɛya ŋɔ so na ʒini luhi ma ni. Ti daŋ maa zaa so na ʒini luhi tinima. Ka a mi n-niŋ tabibi niŋ a bia ni ka o chaŋ kurigili ti zaŋ o luhi. Yaŋɔ nima famiya ma. Wai! Yaŋɔ zaa mi ka ti ni yili ŋɔ ni ʒiya ŋɔ. Ti ni nyɛla dee bini alimaʒiri nima. Nyam ʒiri. Ti ni nyɛla alimaʒiri nima bɛ maa Di ŋmari ʒiri, di ŋmari ʒiri. Ka biɛɣu nyɛ niŋdi hali ti niŋdi Sala yaa ŋmari ʒiri, a niŋla yaa niŋ a bia maa ni. Wun nyam Latifa zaa. Wun nyam Latifa zaa. N kamina ni n ti bɔri. Amaa m mali ʒiri. To ka bɛ bi luhiriya, suŋɔ mi bɛ luhiya. To yi ni yɛn nya, yi ni yɛn nya luhi shɛli yi luhi ŋɔ bɛ ti yɛn ni luhi la, yi ku tooi lan luhi. N dɔɣi bi dɔɣi dɔɣi lana, n dɔɣi bi dɔɣi fi dɔɣi ŋɔ. Bɛ ti yɛn naa luhi bia bee a bia maa luhi so. Maya ka le ŋɔ ka o ku tooi lan luhi. Mani shiri, yi ni yɛn nya. Mani shiri, bumbo, yi ni yɛn nya. M baŋ a ni ni tiribu. Yɛn baŋ a ni din tiribu. A ni ni nya dini, ŋuni n-dɔɣim. Latifa dɔɣim. N jɛmi niŋ gba luha pari ka niŋ Yɛla ŋuni ti wai ŋ-luhi ŋuni, mani ni nya bia so na ʒini luhi ma. Sana a nyiriga, mani ni nya bia ya so na ʒini luhi ma. Mani ni nya bia hali ti ʒiya ŋɔ so na ʒini luhi ma. Chaŋ nimaani, chaŋ nimaani a tooi luhi ma. Latifa dɔɣim a ni kuli ti paagu. A mi a tuntun shɛli n-niŋ o ni. Bɛ ti yɛn ni lan luhi so yi ŋɔ Ashe a wum n tandi maa yɛltɔɣa to zuŋɔ bihi la bi kula Na. Kari be wula. Ama habi. Yiŋ be wula. Ti wu tɔɣu. Paɣa kpɛm ni o yili. Ti yɛla yɛla. Na yi wahu. Na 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 na. O to ka de. A wum tan nima dam yo. To. Dagba mi ni nin kpaɣala ŋun daŋ la kumsi. Nimmira nim maa ninta maa ti yɛn yɛla nin lɔɣila gba din paana. N yi bi daŋ niŋ lala saɣa maa ni gba niŋ tanguma tanguma maa. Basu nyaŋa Dagbam la ŋaribu ŋa. Ni naŋgban kpuɣili ku daŋ la di wumo. Bee ka la, to mo fu n ʒiya o noli ni nyo. A gba a nyo. Ni ka ŋɔ maa na yaa, pa alaafee zuɣu ka n kama na. Ya ka alaafee zuɣu ka n kama na. Dom ni di kani ŋɔ di ku tu ni ku taai buɣim ŋɔ kpalli n-chɛ ka bihi ŋme ʒiɛm. Ka n nyɔri ya ka kani. A chɛɣu suhu gabi ne yaɣi. So n-kpi fo. Pa so n-kpi. Yi da pala n-chaŋ kuliga ni. M paɣa diŋ o la kuliga maa ni. Bee ka lala? Kuliga maa ŋun yɛn daŋdi o kpee ka toora. Ka ŋun daŋ o kpee n-toori kom. Ka di chɛ wula ka m paɣa daŋ kuliga ŋɔ na nti yɛn tooi kom ŋɔ ka a dapali kana ti va zani. N yɛl o ni o yɛn chaŋla shɛli polo, di zuɣu ni ŋun chɛli ka m paɣa chɛ kuliga maa chandi, ka ŋun tooi kom maa kuli pɔi ka m paɣa naan tooi li. Hal nyɔɣiri n-tooi sabi Dagbanli ni. Ka m paɣa yɛl o yaa, O yɛn deei o yɛn tola kom maa chaŋ bɛ yɛn chaŋla luɣ shɛli polo, ka din lee biɛri n-zab a dapali halli ka o ti to m paɣa jira ni. Hal ka bɛ kpɛla tab na halli ka di ti lahibali ti chaŋ hal ni o kpuɣila m paɣa n-zaŋ o sɔŋ tiŋgbani ni. Ha! O mi ni lu o loori shɛli ŋɔ maa yaa ti chɛli yaa, yuŋ ŋɔ di ku tooi zari di naba ayi zuɣu. Kankani nti chɛ ka yi mali kpaŋsi yi jɛrilim maa, yi gba yaa, tom yi daŋ ŋɔ a pun Naawuni namɛmi ka yi zooi biŋkɔbiri. Di tu ni yi mali hankali ka baŋ ni niŋdi shɛŋa beni yaa, yi bia yi ti siɣiya ka niŋ di tu ni a yo a mi a ni kpɛri shɛli ŋɔ di bɛ, di bi tu ni a kpɛri li. Zaŋ daŋ shɛba ban noli ti wɔɣa n-chani ka bɛ lɔrila noli daba ayɔbu yɔbu maa, bɛ ka hankali ka yi m-bɔŋɔ nima. Wanda lɔɔ ka ku a di tu ni yi di gbaag o yaa n-fiɛb o ka yɛl o bia bi luhiri ninkurigu ka yi teei noya ka yi ŋubirila nimdi maa m-bi yɛl o yɛlimaŋli ka je ka o gɔɣira. Tɔ ya bia ŋɔ maa yi bi yɛr o viɛnyɛliŋga, yi bi yɛr o viɛnyɛliŋga o ti ti to buɣim ŋɔ kpalli n-chaŋ ka bɛ mi o n-labi na yi luɣ shɛli polo. A yi yɛliya ti ni a bebo, tɔ di viɛla. A yi ti nya ka dagorili pirigi paɣa piɛto ka guli o ka lahi labi piɛto maa solo dagori chuɣingi m-bala. Dagorili yi di wahala binshɛɣu kam n-chaŋ ti pirigi piɛto ka goli lahi labi piɛto maa soli ndo paɣa maa yi ni zaŋ a nyili yɛlo maa kuli a yiŋa ka a yɛn chɛla piɛto maa sɔŋ dagorili maa duu ka kuli ti do a yiŋa di bi lahi nyɛ mani. Dagbaŋ bi chani ti maani saawara ka yiri tɔbu. Ti yi tɔɣiriya Dagbanli yin baŋ ma. A yi ti wum ka bɛ ni doo bi nyu o to yɛli ka di bari maa, ti yi tɔɣi hali bɛ yaa ni Miɛŋlana Asimaani yuli daa bala. Miɛŋlana Asimaani daa diri kariga ka diri miɛŋ ka bɛ chaŋ ni bɛ ti liri o. A di kanna ŋɔ maa m malila tɔbu shili. A lee kadam ti yɛli ni n yɛla ka a ti ka a ti yɛn ti naŋgban wɔɣila. A bɔri mam lihi ma viɛnyɛliŋga a ka yɛm jɛrigi nya. A nyɛ barika de a bi mi binshɛɣu din nyɛma a bi mi binshɛɣu gahira nuu maa a di nyɛma tapaɣa naa zuɣu a naan baŋ ni chɛ ka Kwame Nkrumah ani Sokam ni dili kum daande, a bɔri ka je an dili kum daande. Sokam ni dili kum daande, a bɔri ka je an dili kum daande. Sokam ni dili kum daande. A bɔri ka je a ni di li. Ti zuŋɔ biɛhigu mali dabiɛm. Di niŋ wurimansi. So ku lahi yɛli kpe ya maŋ ni yi kom Latifa yuma nina niŋmi siɣa. Bɛ ku daali yɛla ni. N kpɛha yɛla ni ka kpe o maŋ ni a daande. Ka a nyɛ bɛ musulum bi simsi ka o zali jiŋlaa ka kom ka di puuni. Balima! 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 Ya zali jiŋlaa zali jiŋlaa ka o kom tima na. Ka nyɛ ka yɛri ba. Ni wula wula n bala eh balima balima wai ka ŋu ŋuna bɛ yoma eh wa yɛtɔɣa boli ti bɔŋɔ eh yɛtɔɣa boli ti bɔŋɔ Bwele. Bwele. Abinya ni ku kpɛna ka balima doya shɛm n bala ammi Di ku kpɛna ka o doya shɛm bala. O yiɣisi zaŋ kpɛm maa tooi kom ti ma. Bayima! Bayima! Wai! Wa niŋ o? Wai! A ku tooi naai bi niŋ pua binshɛɣu. Bayima! Din ka niŋ o? Wai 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 wai! Din ka niŋ o? Ni kpɛna ka o doya shɛm bala. Din ka niŋ o? Wai wai! Wai! O daa pun yɛli ni o ku bia ŋɔ mɛ mini na ʒiri. Kamani kuwa, kamani kuwa, mba kuwa, mba kuwa, mba kuwa. Ka wula kuwa, ka ni wula jɛ kuwa. Wai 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 wai. Ni bala kuwa mɛ. Eh, eh, balima. Eh, wai. To zuŋɔ a bi ŋuni bɛ mi pahi sɔɣu dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛliya. Salamu alaikum. Bɔɣa gɔri yi. Latifa yi bɔɣa gɔri yi ŋun be a naari lan ka yi. N deli pahi n suɣulo. Eh? Suhupiɛlli lahibali ka n ti na n-ti ti a. Eh? Damna, damna. Bɛ piri bɛ butaali yɛn waɣila yi kombiɛri. N-kpɛhi a yɛla ni. A na bi wum ni ʒi yɛtɔɣ shɛli na ni ti ti a ka kuli tahi li. Saɣiya ʒini ma Latifa, ʒini ma. Wai, ka n di yaa ku kpabi nyɛla. Maa mi ka m bɔŋɔ ŋun bi sheera. Kaafin ka n ti yɛn puha. Yaa n puhi ma ni niŋ shɛli. Naa yi saɣira man tum yaɣiri zuɣu. Ai, to nyin dim a wuhi ma ni niŋ shɛli la biɛla m-bala man tum yaɣa n dim ni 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 tum shɛli zuɣu. Wa, dini nyɛ din Latifa? Dee lahibali m biɛla. N kuli kpɛla bia maa yiŋ dundɔŋ ni. Yɛn kpe ka ti ti va. Ka luhi o Ka samli. luhi o m biɛli. Man kuli kpe ka bia maa ti kuli dɔbi ŋɔ. O gbihirimi maa ka a tuzo beni beni ti yihi du shɛli m-puhi o noli n-dihi o ti sɔŋ dihi o ti sɔŋ bɛli ni yɛri a maa man ku bia maa. Gbagba! A niŋ bo? Yɛn di o nyɛbu. Gba! To di zuɣu ka n yɛla yɛn tum gari a ni di mi ni n ni tum shɛli maa. To zuŋɔ a yuli m-pa booni Latifa. A ba ku puhi ma bupishi yɛn saɣimi. Binshɛɣu kam a bukaata yi gbaai ka m mali li, n nyɛla ŋun yɛn taai li. To a nyɛya wa n duma n dan bia a kpaŋ a maŋa. N je yɛma din ka n kuli yɛn zo na ti yɛli a yaa yiŋɔ ni ti ku damda Ka a mi ni din damdi maa ti zo koli ni ka lee diɣidiɣi. Queen Latifa, Queen Latifa nyɛma to nyɛma a siɣila n ba n siɣi n yaba n siɣi ti ma nyɛma m mali a bi dira nyɛma daŋ ŋɔ ni bin yɛn kali bin kali man daŋ gba nyin ka bi ku yɛn kali ma mi so na ʒini lo du so to pupu ka a mi di ku nyin ka bi lee yɛn kali n daŋ Wa a kpaŋ a maŋa Queen Latifa ma maŋa wa wa a yi maŋ ŋɔ yaa n ku bɔhimi a mi ni tili n zuliya ŋɔ maa hali a yi kuli doo doo maa hali yi bɔra din be kam o ku tooi tooi ti na o ku tooi tooi ti to ma mi la a ni daa a ni niŋ shɛm ŋɔ maa ti ni chɔ a maŋ ti a yi ti ma ka chɛ ti din bi deera doo maa yi mali hali o ti n chɛl o hali maa n bo N suhupiɛlli ka gɔŋ, suhupiɛlli ka gɔŋ, n suhupiɛlli ka gɔŋ. A nyɛ wɔligiri pu. Dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ bɛ luɣ noli n-kur o baaniya. N kuri ma yuli maa noli ŋɔ zuɣu viɛnyɛliŋga. N kuri ma miri ka a yɛri yiriŋ. To zuŋɔ a bi ŋubi. Bɛ mi pahi sɔɣu. Dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛliya. Dunia ŋɔ bɛ luɣ noli n-kur o baaniya. Kundaŋ bɛ. Yɛlimaŋ ti nyama ŋɔ, Sokam ni ti li. ti Duuma la Naawuni na ti tamlana. A pala zuɣusaa n-lihiri binshɛɣu din niŋ ŋɔ. Eh? Shebu yiri sheerimina, Naawuni a di sheerimina nti yɛli yɛlimaŋli ŋɔ n-ti ma ka sokam zaa nya, ka baŋ ni nuu ka yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa puuni. To amaa sheebu ni bi sheerina, ka di nyɛla shee chuo ma dali ŋɔ maa. Wai! Bɛ mi ni yɛn yɛli shɛm. Bɛ mi pahi sɔɣu dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛlli ya. Dunia ŋɔ Kwame Nkrumah. ninsal noli n-tiri o Kaka ti nyɛ taba. Dunia ŋɔ Kamina kamina nyɛ Kwame Nkrumah mirina mirina kamina. Woi. Kwame Nkrumah. sokam ni ti li kum daangbee. A bɔri ka je a ni ti li kum daangbee. Sokam ni ti li kum Din ka niŋ ka shi shɛli ni ti yɛn ʒi ŋɔ maa n ʒili m-bala. Di ni kuli nyɛla mani n-di bia ŋɔ maa nyɛvili gba di ni bi muɣisi ba. Binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ maa binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ maa n nuu ka yɛltɔɣa shɛli puuni ka ʒili ŋɔ ti ti o Di saɣaya ka viɛli. bi ti mali ʒiini ba. Di saɣaya doo Mani lana n ku o mani n ku bia ŋɔ n yaba a sani n yɛ bo mahi na Di kara. n yaba Di di kan saɣaya ka di di saɣaya nyɛla n tuma n bala di nyɛla n tuma n bala Yɛltɔɣa shɛli n tahi di nyɛla n tuma n bala ba. Biɛli di yɛltɔɣa shɛli ka ti kara maa. Kwame A di na Nkrumah. wumdi mi. Kwame Nkrumah. Ti yɛn tɔɣa yɛltɔɣa shɛli. Eh, Ni ka- ŋɔ yɛltɔɣa. Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah. Kari ŋɔ ŋuni yaa din ku tooi yaha. Din ku yaha. A nyɛ man ni kpɛm man ma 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 man bi dihi tabili ni kadama ka nyini di bia maa nyɛ. So n kani din tooi Yiŋ ŋɔ zaa vuri sokam gbubili mi. Bihi zaa gbubili mi. Ka ninkura Sokam gbubili mi. A daa di ka laa yɛltɔɣa ŋɔ maa di ti paai tiŋ naa. Di ti paai tiŋ naa. A tiɛha ni bo bo zuɣu n yihi paɣa ŋɔ ka o zo maa. A paɣa bo bo n-lee n kari o maa. Ti mi o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli zo o. Dinzuɣu yaa ti ni beni ŋɔ maa ti benimi ni ti sɔŋdi taba ka yɛri tab yɛlimaŋli. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ di chɛ ka biɛɣu neegi a yiŋ. Yuŋ ŋɔ ku baŋ maa yɛn niŋ shɛm yi yiŋ ŋɔ. Daɣ wuzuɣu bɛ nari a nari pam ka biɛla. Di sɔɣimi yɛtɔɣa di ka gooliya gooliya ŋun kam ku yina ŋun ku tuwa ŋun ku ŋmɛa ŋun ku bua o yina o yɛn buami. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din beni shee a ŋmɛ bɔbiga kpuɣi napɔŋ. Dagbamb yɛlimi yaa ni yɛli viɛlli dabaawopɔin, yɛli biɛɣu dabaawopɔin. Di zuɣu a yi kpuɣi napɔŋ ha, di yi nyɛla di damla wɔɣiwɔɣi ka ti mi a ni be shɛli, di yi yɛn maha ti ni chɛ ka a labina. Tɔ di mi bi yɛn maha, eh-eh, yi mini tiŋ ni yaa, di pala yi mini dunia, a ni tooi kuli be tiŋ maa ni ka ti mi na na be ka ti ni be shɛm ŋɔ, yɛtɔɣ shɛli ti ni zaŋ kpɛna. Man ku miri gba hal a yi ku kaɣi biɛla, Naawuni zuɣu yiŋ o di nandam. Di nandam pam, tɔ amaa a yi kaɣi di ni yɛn mali asama gari a yi biɛli. Piɛlli. Ai, pɔi. A pishi ka bɛ na kɔri nyɛra. Ai. Bee ko ni n-ku ka ni kuli. Bee maa karigu. Ka kuli yɛtɔɣa na be ti mina maa, a bi wum n nabaya ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa. Ti bɔrila din yɛn niŋ ka yuŋ ŋɔ bi paai a kpe. A yi yimi paala yi shɛli polo, tam ni be luɣili kam ka a tabili nimaani. Nabiya, ni ŋmɛ bɔbili n noli ni ni n tɛha ni ni ti dirimi ŋɔ maa. N noli ni ni n tɛha, daadam tɛha, daadam tɛha di ni tiri o yɛlli. A daa yɛli niriba kam ni o nya ka n yɛla m bela a yaɣili ka a yɛli naa ku chɛ ninsal tibu ka a yɛn yaala a noli ka yɛtɔɣili yɛn yina m-beni ka di nyɛla yɛtɔɣ suŋ ka di nyɛla yɛtɔɣ suŋ ka ninsal ku tooi yɛli li a di chɛ ka ninvuɣ shɛb bɛn ku tooi tu a zaa ka bɛ tu a yiŋ o tiŋgbani maa ni maa. Di tuhiri a yi yiŋ o ni kpalim ʒiɛ shɛm ŋɔ maa Naawuni zuɣu duhi maa yi ka nya a yɛli ni kana ŋɔ maa ka ʒiya ni zuɣu Kwame Nkrumah din niŋ zinchili o. Di di nyɛla mani nya gba wuntaŋ ŋɔ ŋɔ naan baŋ ni nyɛ shɛm biligi. Nkrumah yuli maa noli ŋɔ zuɣu viɛnyɛliŋga Nkrumah mini ka a yɛli To zuŋɔ a bi ŋubi bɛ mi paai sɔɣu Dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛlli yaa Dunia ŋɔ ninsal noli n-tiri o yɛlli yaa Dunia ŋɔ buluɣu noli n-kuri o baani yaa Kum daangbe sokam ni ti li kum daangbe A bɔri ka je a ni ti li kum daangbe Sokam ni ti li kum daangbe A bɔri ka je a ni di li kum daangbe Sokam ni di li kum daangbe A bɔri ka je a ni di li. Balima, yɛlimaŋli yuŋ ni wuntaŋ ni m bi gbihiri a zuɣu. N yɛn gbihi m pɔbi n nina ŋɔ a bela n nini zuɣu ka shɛli n gbaai dali la zuɣu ni ni di mi a ni yɛn ku ma bukaata shɛli dunia yaaŋa zuɣu. Yɛlimaŋli mi ni kpɛna nti paagi a ka a doya m-paali a mini a ba. A ba mi ni o nuu ka a ʒim ni, nyini m-mi ŋun tim a ʒim ni. Yiɣisima, yiɣisima, di dɔni m-bo a dim shee. Galima, yiɣisima, bom a dim shee. Mabu daali mabu daali n bɔrimi ni a baŋ ka a chɛ ka ya ŋɔ zaaha baŋ ni n kum maa di bi yi shɛli yi ni n kuma di zuɣu yi bi chɛ ka ya ŋɔ Adam bia kam baŋ ni n kum maa yi kɔbili ni yi niŋgbuna bee m-maaya chɛliya ka m ba niŋgbuna maagi ka yi gba niŋgbuna naan maai. Pɔi pɔi a ŋma ʒiri a ŋma ʒiri ti niŋ ku ban gari a ya ŋɔ ka nyin bibilifu ŋɔ. Ka a ti ni ti chɛ ka o ba niŋgbuna maa, a ba mi lee nyɛ ŋun ka o niŋgbuna maana. A ba nyɛ ŋuni? Ti niŋ ku niriba ban gara, bɛ bi yiɣisi ka nyin maya n-ka lɛbili ŋɔ, a kub nyɛ dibala. Ka a yiɣisibu la ni chɛ ka ya ŋɔ nim zaa baŋ, dɔn bi chaɣi bi baŋ. Man chɛmi ka Latifa wa ni sɔhi biɛɣuni bia n-lee yɛn ŋme ninkuugi ŋun karo ka teeg a yɛla ka o chɛ. Cham nimaani, man suhu bi ŋooi. Cham ni n-chɛ ka ya ŋɔ nim baŋ. Ya ŋɔ ba nima, dɔn bi chaɣi bi baŋ. To, n tuzo pahiri a yɛlima ni i mini i dapali maa daa zabimi. To, ni n daa zabi maa ni hali gba ka a biɛli ti yɛli ni o ni ku bia maa. To, di bi niŋ daba ayi ka bia ŋɔ shiri kani. Dinzuɣu tiŋ man ni kana ŋɔ maa n zaŋla polinsi nima ka ti kana yili maa. Ti ni kana yili maa ti bi paagi a dɔɣiri kpɛ ŋɔ. Domi bia ŋun ŋun ka paɣa mini doo yi dɔɣi bia, doo maa sula bia maa ka paɣa maa gba su o. So bayili yi zaɣisi a ni tooi kuli ma yili. In ni di dɔɣi ka jɛma ma ti ni di bɔra ka di chɛ wula ka yi kuro. Dinzuɣu ni kana ŋɔ maa ti ni zaŋla polinsi na o yiŋ maa ni ka ti bi paagi o yili maa. Dinzuɣu ti ni kana ŋɔ maa m bɔrimi ni a wuhi ma la a biɛli ni be luɣ shɛli ka pa lala ya ŋɔ di yɛn dammi. Nyama, a pɔri pam. M pɔra yulimi n nini polo. M pɔra yulimi n nini polo viɛnyɛla. Ka a yɛn bo ma mi yuli ŋɔ? Ka a liri ma mi? Ee, a liri, a liri ma mi. A pɔra, a pɔra. A nyirigi bu pishi ni a tooi wuhi ma la. Yɛtɔɣa maa din kana ka ti kpuɣi li chani shɛm ŋɔ maa, buɣim nyuo ti mini ya zaa. To Dagbamba mi ŋarila bɛ ŋahi shɛli ni kunduŋ yi kum ka bua barigi, sokam yɛn yɛli ni kunduŋ maa n-gbaai bua maa. Di yɛtɔɣa ka a ti yɛri o maa, amaa di pɔri ni a yɛli ti a yiŋ bi so ŋun daa pun kpira yi ni daa ku o. Ka lan be ŋun ni yaag o noli yɛli ma, Ka yi ti yɛli ni n chani bo m be shee, yi gba chani bo o shee, m bi mi o shee. A lan zaŋla a yɛtɔɣa kana yuɣu bi nyam mini a ka yɛm. A nya binshɛɣu m-beni la? A nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli Dagbaŋ kpaŋ maa n-yɛli bɛ yɛtɔɣa. Ni saɣisi saɣisi yi ti paai dikpuni, so m-bee lan saɣisi. Ba ti ku saɣi. A nya lala yɛtɔɣili ŋɔ? Ai, ai, a ku lan saɣi, n gba ku lan saɣi. Nyama, a fari buri ma saa. Nyama, buri ma saa. A na ni bɔbi pam. Zani maa, din chɛ ka n yɛri maa. A so bi zɔri tɔbu yiŋɔ. Ai, so bi zɔri tɔbu ye. So bi zɔri tɔbu, so bi zɔri tɔbu. Doo yi dan faŋ zuɣu. Din ku tabi ya ŋɔ ka ti ku a gbaai o di zuɣu m-beli tim suhuri o din dee n-doli yɛtɔɣa chɔɣu ŋɔ maa zuɣu ti yɛn tila tab nyɛvuya ya ŋɔ. N tizo paɣa maa zuɣu ka n chɔɣi m ka chɛ afa ŋɔ di pɔri pɔra. To hali mi Afa ŋɔ di pɔra. Dagbanli ka a pa yɛri maa. Afa ŋɔ di pɔra doo yili zuɣu doo yili biɛhigu zuɣu ka n shini o maa. Ayi ka chɛ n daa ku tooi shini o. A daa ku tooi kala yili ŋɔ nyɛla a daa ku tooi kala yili ŋɔ. Mani ŋɔ ka yinim bi nya so yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ man ka ti lita. Wula ka a yɛn zaŋ so samli ni a zaŋ yo so? Paɣa n-dɔɣi n-tooi diri naanzuu ka woligi mali puhiri ka o yo. M bia yi ku bia mani n-ku o, ka m bia yi tum tuumbiɛri, m bia tuumbiɛri samli yɛn yɔrila mani. Ka wula ka ninsalinim ku tooi yɛli yɛlimaŋli? Ka bɛ kana ka yinim kuli bi mi yɛn yɛli ba shɛm, ka shɛli ka bɛ nya ŋun yɛn yɛli ka yɛli ni bɛ kabina, to bɛ kana bɛ niŋmi bɛ ni yɛn niŋ shɛm. Bɛ kana bɛ niŋmi bɛ ni yɛn niŋ shɛm. Di pa dee biɛɣu saɣim zuɣu ŋun ku lahi yiɣisi ka n ni tooi nyɛ binŋmaaliɣiri o yɛrimi. Antire. Shɛba. Antire. Antire. Wula, ŋun bala. Antire. Ka m bari a ʒini a paana a ʒimi puri. Antire. Antire. Antire antire. Mba pira. Antire. Mba pira. Mba pira. Mbaaba niŋgbuna duɣuya pam. Yiɣisi zani n-niŋ nimmɔhi n-faagi m baaba bahi. N ŋubiya n ŋubiya wai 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 tiŋgbana yuri ma pam tiŋgbana yuri ma pam ka napɔŋ bi yiɣisi wai n yaa nima fami ma bahi tiŋgbana fami ma bahi n ya paɣa Woi! Nyiri buɣa n-ti nyɛ ŋɔ. Woi! Nyiri buɣa n-ti nyɛ ŋɔ. Wai tiŋgbana fami ma bahi. N wumdi kpiin yi ni yɛltɔɣa. N nini na ʒi n-nyɛ kpiin yi ka zuŋɔ. N biɛli n-daa ku a, mani n-daa ku a. Ka a ti zaŋ a ti dolila mani, ka ti yɛri m biɛli yɛltɔɣa. Yaa n nyɛr o, Naawuni ni chɛ ka n nya nyɛri shɛli ŋɔ, alizumba daa kani dabili kam ti tabili alaamiisi. N yɛn dala maha suhi ti yaannim zuɣu nti lan nyɛla a nyabu ti yaannim ban zommi ma. Naawuni lan chɛ ka n nya kpiin yiŋ ŋɔ ti yaannim ban zommi ma. Wai! M ma, yaa n kuna! Oi, mani. Oi. Oh, buat na. Mani. Oh, nunga ngan ya. Oi, mani, mereka nak ma ya. Tahu nak bala, metuli ni. Memang kan nak tali. Eh, ami ani nyali ya. Oi. Ya dong wa at nok ma ni ga ni ma ta ni ya. Ai, ino ya ya na na ula ka nyal ma. Tahu nung ni ga na na me wa. Ai na ni nang ma. Ma angar ni ma nyal ang ana. Ai nang ma. Wa angar ni ma. Ni ku do me chao. Ma ku do ta ma ka to ma ai kwa me me kwa. Wa angar ni ma kwa. Eh, nyal nyal ma. Anyar nyal ma ale mi na o nyap mi. Mo mo ya ma nga to na. Ni wo nga to na. Ni nyala una nyal nyal mang ni. Man to nyal nyal ni. Ana kama na to na ni. O nga mo na. Ni mo nga mo ala ma. Mo na mga nyal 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 mo ma. Am ni no ul la na ba na. Oh, nyal. Kai nyal mo ma. Oi, on na miya, me e ye. Ye. Ah, nuru wa nuru man dama na ku do kuli. Ah, nuru man dama na ku do kuli. On na miya. Ah, kula ay kpimi. Nungu dama na kula ay kpimi. Ye de palango. On na miya. Nguru nguru tawo. O me e e ama nyiru o o. Zor lan piriba n bi zori buɣuli n zori lan piriba n bi zori buɣuli n zori lan piriba n bi zori buɣuli n zori lan piriba n bi zori buɣuli Dima lampo dina dima dima lampo dina dima Pɔla saha shɛli daa mali luɣa pɔ Naawuni man ka yila ti mali niŋdi shishilo shɛm maa oi pa saha shɛli ŋuna o daa yi taɣila luɣa maa ŋun taɣili ŋɔ n kpuɣili ti zali chɛra Naawuni zuɣu di bi viɛla. Dima Kai chɛra o maa di na ku dee na Kai ko ʒi nɛma ŋɔ laa chana ee paɣasarila nyama bipuɣimbila labina labina ah a mi nyɛla ʒim ka n kuli su yili ka sama sama ti kpɛna ka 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 jilima ka wula alaafee Alaako ka n bɔra. alaako o wula alaafee N boyfriend bala. a boyfriend o o o o o tema bo alaako zaŋ yili ŋɔ lɛbi wula a bi tum tun shɛli yiŋa N tumda. ka wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ bo ka bo fiya ka yi mali duu maa ni bo a yɛn yɛltɔɣa bo a yɛn yɛli Ti n ku kamina ni ti ti di fiila. Ai, aba. Naawuni bɔha, di nyɛla shawara ka yɛn gbaai Naawuni bɔhim ma. Chama, a mi la bibili, man yi nyari yulinim la kpa kom ni. I yiŋa, i yiŋa kom beni. A bi siɣiri kuliga? Asiba ka ti siɣira. Ee, to zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ maa, zaŋ li kuli nti siɣi kuliga niŋ a ba mini a ma. Ka alijanda dundoya pɔi ŋɔ ni, ka a gba ti tooi nya yiko n-kpe zaɣ yini ni. M ba ŋuni m-boli ma. Ka o ni bola maa yaa, ya wuntaŋ ŋɔ ni. Ka o ni kuli bola maa, fire service n-nyɛ maa. A ni yɛri ba maa, a yɛn ni niŋ wula? Eh? Domi a ni kpɛri duu maa ni, saawari bɔ ka ya yɛn gbaai ni? Yɛltɔɣa bɔɣu yɛn yɛli duu maa ni, nyama o bi chihira, ka a mi daŋ n-nyɛ o. Ka a ni ʒi nɛma ŋɔ maa chani maa, a yi ʒi li chaŋ ti suui zali o, a ni tooi puhi Naawuni o ku tim nɛma maa ni. M ba mi o pun timdimi. Summa ka Amadu wa bisa Amadu. O pun niŋdimi. To yi pun niŋ shɛli maa din saɣiya zuŋɔ dini maa. Gariba, gari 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 gariba yi pun niŋ zuŋɔ dini maa. A na niŋ binshɛɣu ka ka waligu pun puhiri a gbɛɣu maa. Gariba, kuli maa yina. Kuli maa yina. Chɛ! A laa ni yoli ka yi niŋdi ka wuntaŋ paai. Nje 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 nje. A nyɛ yi wuntaŋ yi wuntaŋ paai yi paari maa. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a nyini. N ba du. Papare. Ni wula n ku bela duu n ku wum jejejejeje ni wula eh o o o pun kanna ma o sani saha kam bɛ o o paɣasaribili n bala o mi yɛn boom a je yaansi. Kari o pun kanna ka bɛ bɛ ti suri eh zaraza koma ŋɔ bahi to. Ya nyin je yaansi eh ka o kana ka a ti ku nyɛ yeyeyeyeye ni wula a bi naan nyaŋ ya pam ni wula ai. Ma. A nya ya, a nya a nya bia ŋɔ maa a bi gbaari a maŋa ka o ka a bɛ nya. N ŋɔ zanaza kom ŋɔ dini n wuri maa chinchina ŋɔ zaa domi biɛɣu ye chinchina maa kpɛn soli mi gam niriba yɛn baŋ o soli. Nyini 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 n ye dee tie and dye ka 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 so bubi kpimpiri ka ka tom zaŋ dee ba to ʒim a ni gabi gabi ʒɛya shɛm ŋɔ a nya ka a yɛli. Ya dakahi n bala la ka daa bɛ ka a kpuma na. Amaa n zuŋɔ maa blue film ka o pa mali ti zaa aatiri maa. Ka taali n nyɛli. Ti zaa bɛ blue film maa ni. Ye ka taali. Amaa zaa dali di N ba nyin je yaansi. Papa. Kana ka chiro. Sira o yɛn o yɛ sawani wani mi ma ku wani ma to afi. O mani o ntumi o ntumi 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 dabiya rakwa. O bua ntumi nfa dabiya nkɔ dabiya rakwa. O kaman yɛltɔɣa ka a yɛri ni ku yɛn baŋ ni o kpɛhiri ma nini pumpɔŋɔ a n pari o dua maa ka o gba pari o dua ka n vooi o to ka o vooi o to to ŋun wuhiri ni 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 o yɛn mɔma m maa di mi zaa nyi nyi n chɛ ka o ti yɛn mɔma maa ka wai nyɛ ka ŋɔ nyɛla nyin diya ŋɔ maa nyɛla nyin diya what n koya Wuntimi, wuntimi, i ku kpe duu zuɣu. U ku kpe, u su kura u sɔɣ, u kura u yɛ kukurudu kura mi yɛ ziɣa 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 ziɣa. Ko o ku kpe duu maa ku kpe. Dɛm Naawuni zuɣu yɛlimo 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 ni o ku ko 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 ti ko yɛlimo la nyini kulima kuli. A bɛ ni yɛ ko zaŋ zaŋ lo a saɣim bi tabili o saɣim. Chama chama. Naawuni zuɣu a yɛlila ŋuna ŋumya ko hotel. Wususu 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 a shiri ku chaŋ nyin bia ŋɔ a chaŋ ti pɔmpi a gbuna a pɔmpi a gbuna ŋɔ ka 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 poli tanki ŋɔ a nya a nyari soli. Nyama n ba nyini n chɛ ka bia maa nini kpɛa maa. To to ŋɔ yaa a nya yaa mam maŋmaŋa ni ku gɔra n mina daa bala n mini ʒi gbuna ŋɔ kpee na. A daa mi nya ma ka n chaŋ ni n ŋɔ gbuna. Ninsali n-tiri o jilima. Nyini n-chɛ N zuŋɔ maa ŋuna ka AC yɛn gbaag o, nice yɛn gbaag o. Ka a di nyin je yaansi. Eh? A je yaaŋa? AC ni gbaag ŋun gba di bi niŋ shɛli. Di ku tumi ka tens zaŋ chaŋ yɛn gbaai nyin Naawuni yɛn bɔha. Amaa amaa di zaa nyini n-tahili. Hal a gba a gba kɔmbuŋ ti ku yɛn nya a bi nya a chihili ŋɔ n-daa pun yɛra di yɛtɔɣa ka a ŋma ʒiri ni miliki kuŋkɔŋ n-daa ŋmaai li. A shee ʒiri. A kɔbiri ni paligi ŋɔ maa a di je ni a mali yaansi a ni ʒiya ŋɔ. A bi nya a ni paligi shɛm. Ka o zaŋdi bihi na ka di biɛri. Ya ka di nyɛ valiya, nyin suma. N po Naawuni zuɣu hali nyɛ ŋun gba man yɛn vaai n yɛn zaŋ n duna ŋɔ gbani tiŋa ka larigi m bi fiɛbi tiŋa. Bɛ daa booni ma n bibihi jɛŋgbuni. Ma ni ʒiya ŋɔ n kpeeri a ʒini niŋ ma ka n chani ti o. A bua ko siya kwakwa. Kahi maa yaɣiya. Oi n ba du. N daa kana ka a kani. Aba. N ŋɔ bira na ta tibili. Aba bira yɛlli. Ka n ku zaŋli biɛhim biɛhim. Na na chaŋla chɔɣu na yɛli. Wula ka chɔɣu na n daa boli ma. To ka n daa bi mi boligu maa gbunni. To ka daa chaŋ ka ti nyɛ alaafee. To daa kana maa yaa. Kiila ayi ni ata. Maawuya. N wumiya ni ti alaako ni kuna maa. Di kindina ka n daa kana. Naa yɛli ni alaako di yɛli kambɔnsili yili ŋɔ. Ka n daa kana nti yaaya ya kambɔnsili maa ŋuna di kama ŋuna alaako ŋɔ n-kali. Maawuya. Ka taali n-nyɛ li. Di maan pahi ayi. Man jɛmli nti viigi a gbuni. Ka ti daŋ ŋɔ nyee nyɔni ma ni, domin dahali a ni daa bɔri dahali a ni daa bɛ yɛltɔɣa shɛŋa zaasa n daa sɔɣilimi ti n daŋ maa n dɔɣiri kpamba maa hali ka ti ti zaŋ dahali n-ti a. Kirichɛ wula ka a dɔɣi ti ŋahi ŋɔ maa ka ti zaŋ o chaŋ ti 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 biɛli o ŋahi ba ka o wumsi o kuna o na ku tooi dii yɛri Dagbanli maa laa ehe maa gba zaa lihiri li mi din ʒi ŋɔ yiŋɔ pirinti a chaŋ ka mɔnsili maa ka a yɛn ka ka naan nyɛ yɛlimaŋli dɔɣita ni din ka a yɛn ka ka nyɛ yɛlimaŋli din ʒi ŋɔ hali banchi ni ka a yi kpe a bi ka ka mɔnsili maa a yɛla bɛ n nini bin faai ehe To a gba a lihila yɛltɔɣa ŋɔ maa din kana shɛm ŋɔ maa di zuɣu mani ka n ti paagi ŋɔ maa ka n bɔri ni n ya a bi chɛ dee dahali mini o bia ŋɔ maa din kana ti suha ka deei dahali again ya tin kana ti suha ka deei dahali din ku beni zaa n bala. Eh, salatu ala nabi karim sallallahu alaihi wasallam yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ n niŋdi naafila yuu pam ka suhuri Naawuni pam ni kana ti dahali bo ka n lee lahi bɔri o sani n yɛn dila tim o sani bee n mini o bɔɣa ti bi viɛbigi ka bihi yina to ka pumpɔŋɔ hu bɔndɔg di zuɣu yɛltɔɣa chɛ man ni yɛra yi fa dahali yi bi fa dahali yaa no kef no ben in bɔra yi zaŋ o chɛma hali pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ a bɔya n kpuɣi n yɛ o yi man ni ku yɛli ni dagba a ni dan yɛli ni banki ni ni ashibiti ni luɣuli kam bi yɛra kom ka banki ni banki ni yili ŋɔ banki ni n bala ko sha eh ka din pa banki ni maa banki nim kɔbɔ biɛla yili ŋɔ ni a chɛni banchi ni bɛ a bi chɛna a ni bɔhiri ma shɛm ŋɔ ma koosi ti koosa maa eh ya chɛni bɛ a bi chɛna domin a ni daa guli gila da kura ŋɔ bi pie shaami ka a chɛni di laɣiri maa labi ka nyɛ nina ni mɔhi ka a luhila loori ŋɔ so zaŋ a labi a chɛma ka a chaŋ ai man ni ku je kom ŋɔ silima n je kom domin ku mali bia ka o ku tooi puhi so Dagbanli o mi ku tooi yɛli n daŋ so yɛltɔɣa shɛli Dagbanli shee kom ŋɔ sili kom ŋɔ nyɛ maa ka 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 mi ka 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 kambɔŋ ŋɔ nyɛla de baaji to ti nya ai domin n ku zaŋ maŋ labi ni ʒiya ŋɔ maa n dirila nam ka ni diri nam ŋɔ maa ka daa bɔri ni a yi chilim ma ti zaŋ ma n ti zaŋ gbaŋ la n chɔɣifu ti ma A ʒi ku mali a gbaŋlan ka o ku tooi o ku tooi puhi so Dagbanli o mi ku tooi tɔɣisi Dagbanli gbaŋlan bɔ. Bali saa nyini pun chɔɣu maa maŋa. Ai chɔɣu a naa yaa n-beni ka ka paɣaba ayi. N ŋɔ yaa. A hali biɛɣu ŋɔ a ni tooi lahi nyɛ yili shɛli bia N ŋɔ yaa m ma bi bɔri na ka a ti bi kamina ni ti ti vihi tab gbuna. Man gba mila a gbuni. N mi n gbuni la wula? Ti zaa nyɛla yaŋɔ Ti bɛ yaŋɔ ka bi ʒi bihi yi silimiin tinsi na ka bi ti lɛbi gbaŋlaanima di ti ku bɛ ka ti ka mɔntiŋa. Amaa ka bɛ zaŋ bɛ kali maa labi. Ai, wula kali? Ti ku mi, ti ku mi Dagbaŋ. Gbaŋla ŋɔ bi pirigili bela silimiin tinsi, amaa ka gbubi kali maa. Aa, mi gba gbubila kali maa. Ŋun bɔŋɔ maa ni kuna ŋɔ maa, di pa saɣim tɔbu. Bɔ ka o ni tooi niŋ? Ai, din ŋuna bi yɛli. Alo bɛ wula le nya a a a a a de a hankali ka a kpɛna yili ŋɔ maa. Eh? Wula le nya hankali. N bɔri ni yaa yaa chɛ bia maa ka o kari o kambɔnsili. To ŋɔ ya. Ka yɛla Dagbanli. To ŋɔ ya. Bia bia o ti n ti baŋ Dagbanli. Nira ayi mi yili ŋɔ ya. Ara sɔŋ mam siminti. Eh? Ya ara sɔŋ mam siminti. Ai, a bia daa faani zuɣu bia a nya yili. Di saha gba mi ara ʒirila concrete. Ara na ku tooi buɣisi. A bia a bia n daa mi yili ŋɔ ka nyini mi la. A niŋ shɛli din nyɛ N daa bela kɔhigu ka bo liɣiri maa toona. Ai, a bia n mi yili ŋɔ bin din ka a niŋ din yili ŋɔ. Hali buloku kpulli gbaai bi ŋmaa. An ku ka yɛm maa nir yaa n gbubi a bia a yiŋ nira ka a ka a yɛn puhi shɛm ka karimna ti n ti deei bɛ pun yɛli ninsabila nim ŋɔ yɛla. A chɛma? A chɛ ka chaŋ ka chaŋ ka chaŋ. Daliri ka n Wai ka chaŋ ka chaŋ a chɛma. Ma sa ka a nyaŋ ninvuɣ biɛɣu nyini. Ni gbubi bia maa ina n dihiro ka man dihiro. Wai a bi yɛli bia maa diri o maŋa. A yo kpalaŋ ka wan kpalaŋ ŋɔ zuɣu nyin dee. Bee who are you? Chɛma chɛma. Kɛ ku ʒiya niŋ suhuyini ka a ti kpɛna ti bɔn zaŋ bayi la. Ye ye ŋɔ yaa ye bia maa ye ai a nyɛ alakɔ eh alakɔ hali ka n ba zuɣu kambɔnsi ŋɔ kali yili ŋɔ. Mali yi yiri ŋɔ maa ŋun dee lan ka kambɔnsi yili ŋɔ ka a niŋ o binshɛɣu to yi labila din gari la. Man yɛla maa. An kana bɔɣa niŋ. Ai ka yi bɔɣa yɛn niŋ. An kana bɔɣa niŋ. Ka bɔɣa yɛn niŋ. To an kana ka n shina ŋɔ maa maa n ti lan labina. Ai to ʒiya. Man dee ta man dee. A ti labina. A ti labina tili kabili yɛn waligi m mina. Ai a ba yi bɔn marafa. Maa bi mi. Sapashin zaa nyɛ sapashin. Ha? Ŋun nyiri fɔ bɔɣu ka guli ŋɔ. Chɛra. Wari ti bɛ ka puuni ti ni bi kpaari shɛli niŋdi ka di kpeeri so dini n yihili maa dini n bala n ŋɔ kuɣa ŋɔ kuɣa ŋɔ n yaa dali ka di yi o binsurigu ni luna maa ku chaŋ nyɔŋ ni ti n ti di jɛrili maa din ka o nyuri ka bɛ bibili shɛm maa Paɣa nyɔŋ maa lu ma man gba zuŋɔ n gba kuli ni kpee zaɣ yini oi man gba yi kpee zaɣ yini ŋɔ maa yaa ka zaŋ ŋɔ maa din zali chuɣu dali yi daa di ka n puli fohi yaa ka n kpaali nyu oi bini ŋɔ oi bi booni yu shɛli ŋɔ ka n tamli dali Dali! Zaŋ kɔpu tooi kom mali ma na. Oi, bini ŋɔ di daa laafee. Bo mahana bia daa ti dali toona. Oi, o daa bi lahi damda. Naawuni zuɣu dahili ŋuna a a a tim o o ŋmanila bia. Zaŋ kɔpu tooi kom na ka ti kuli nyɛ Sini nini. Oi, chɛra. Maa mi ka di ŋɔ maa di nyɛla kpaa zaa, a ku kpaa niŋ ka a di nyura. Vɔmba. Ka kpaa zaa bala? Ayi ka kpaa zaa. Ka liba sooti m-bala? Bɛ booni binshɛɣu ko n-dom bee wula gba bɛ ni mali shɛli suri la. A ni tooi po yi ʒe pihiyɔbu zuɣu ni kɔndɔŋ bala? To dina dini m-bala. Kɔndɔŋ bɔŋɔ. Dina! A ni kurigi maa a bi lahi mi li. Bɛ kɔndɔŋ ŋuna ka yo surigu n-nyɛ li. Dini m-bala. Deemi ŋɔ ka n wara. Deema. Ku zaŋ li zaŋma zaŋ chaŋ zaŋ li chaŋ zaŋ li chaŋ ti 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 gbi gballi zaŋ sɔɣi. N zaŋ chaŋ mila din yi shɛli na. Deema a bini n gba Deema je. pakati n-nyɛli deema N gba deem ŋɔ je. ka n wahi deema. Ko la Ai. ilaha illallah muhammadan rasul. N ba du ŋɔ ka n bini. Sheeji ŋɔ dundoli ni ka n kpuɣili. Oh, Sheeji ŋɔ ŋɔ sheeji ŋɔ dundoli ni ka n kpuɣili. Ai di nyɛla ka ŋuna baalu bala. Baalu. Baalu bala. N po Naawuni bia ŋɔ maa gali n po ka a sa jɛrigu nyaa. A bia maa zaŋ ŋuni n-chaŋ ti dali pakati na n-ti piiri suri maa. Ai ai ka dini. Ka pa dima ka chɛ ka n kpuɣili. Kpe ka a bee ni kɔndɔm bala. Ai ka dini. Baŋli baalu bala. Ni bɔya nyɛ baalu. Chaɣ m piri ka a yɛn. Wai kai! La ilaha illa. N ba du kai. Baalu n bala a bi nya. Naawuni zuɣu ni mali ti paai goli ka bi lahi shɛha. Di ku naai maa man man ka hali baliba bali suŋ bɛ na m-paai. Bia ŋɔ maa bia yoli m-bala. Bia yoli bia yoli pia ni ayi n-nya. N ŋɔ ka baalu be. Eh? Eh? Laa ka baalu be. N ba du ka yi ni nya a bi nya din pari. Ka nyin ku nya a duu la jimbe hall ni ka bi baŋ li. Eh? To gbubi a baalu ku zaŋ li beni, zaŋ li beni kpɛm ti niŋ kom paɣa paɣa ni. Amaa mina zaa, mina ti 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 naabu shee n-ku bɔŋɔ, man ku lahi mira. A mini zuŋɔ maa ninvuɣ yoya n-nyɛ ya. Pumpɔŋɔ yili ŋɔ zaa ni bɛ yi zaŋ kɔndoma m-piimpi ma yili ŋɔ maa ni ni bɛ ti boli ma wula? Hali hotel nim ŋɔ gba a ku lan kpe nti nya ka kɔndoma be bayana ka yili ŋɔ din be shɛm. Amaa Naawuni zuɣu n zo komambil jɛrigu ŋun n zo maa gba m pun zilisiri o m pun zilisiri o domi o nyɔɣu maa ni kpahi duu chani maa n daŋ zaa m bi nya ka so nyɔɣu kpahi duu laa. M ba du nyini m bila m baŋ la, a ni kurigi maa m bala. Ih! Bia ŋɔ ni ʒe o bi niŋdi laa binyɛra ka kai chɛmi a bi fuhirila a nuu M po Naawuni bimdi ti deei guli tiya Bɛ ka doo bɛ na ka o bilisiri shɛm maa. O ni bɔri ni o yɛn ni ŋun nini neemi hali gari sokam to chɛm chɛm ha a ni tooi saɣim ma m bia shɛɣu m mali zoli o yi kuna ka n zaŋ o. M biɛli kaman n lihiri yɛlli ŋɔ maa m bi mi ni yɛn yɛli li shɛm n na bi baŋ ni yɛn gbaai li shɛm ka ka o ku niŋ ŋɔ maa ka a gba shikuru yiɣisi n-ku kahi nɛma n-kuna ti be kpe ka bi niŋ shɛli. N waya, di pala m bi niŋla shɛli, man gba niŋ yaatariga. Bɛ ni yaa ni niŋ yaatariga maa, n gba bi chɛ bia maa. N ka bia maa. O yiɣisi ma m-bo o dimnim shee. Man bi mi ŋun tim o ʒim ni, amaa ŋun mi. A a yi yɛli ni a bi mi ŋun tim o ʒim ni ŋɔ maa, di biiri suhu pam ka biɛri puuni. Ni so ku ni yɛli ni o niŋ bini ka ti shiri niŋ li, ka yi na ku gbubi ni a bi mi ŋun tim o ʒim ni. Nyama m biɛli, yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛl a, a nya yɛlli ŋɔ maa, n yi chɛ li ka bi garigi shɛli din ni, ya ka bi niŋ shɛli. Di ŋuna bɛ bi dɔɣi ka dɔɣi ma. Bɛ bi dɔɣi ka dɔɣi ma. Kaman n bɔri ni m baŋsi a ka a baŋ yaa, hal ka m ba ni o bimpiɛlli zuɣu, man dee yi chɛ n zo maa, yɛn yi chɛ niriba maa, bɛn wum nyaɣisim. To zuɣu a ku niŋ shɛli ni ku yiɣisiri ŋɔ maa, n yɛn liri ba mi. N yɛn liri ba mi. N ku chɛ ti ku gbaag a fa, ku bu ku o, ka o baŋ ni kaman o ni tum tuun shɛli maa, ti daa tum din gari lala. Nyɛvili yihibu m-bi niŋ. Man ni ʒiya ŋɔ maa, man di yuya ni a ku niŋ wula, ni a ku pahi suɣilo ka yi binshɛɣukam yɛla. Dabi, dabi. Bahi di nyaaŋa n-deei tibili ni o ka yiŋ ŋɔ ni o zomi. Eh? Ni o zomi. Ai! Ka o zoya ŋɔ maa din ka a yɛn niŋ ya. Ni o zomi. Ni o zomi. A to ka o ni zo maa yaa bɛli. O ko n-nyɛ daŋ maa. Dundɔŋ maa ni o niriba kani. Eh, ai, bɛ ku dɔɣi ba la bɛ niriba ata. Bɛ, eh, bɛ dabba ayi. To. Piɛhanli ni ŋuna ni de bɛ tuzo paɣa maa. To bɛ tuzo paɣa mini piɛhanli maa, to bɛ nyɛ yɛlli. Bɛ bia yi kani, bɛ gba yi kpi ka o gba wumdi din zibo ka o ku ku bia maa ka di sabiri ma shɛm maa. Naawuni zuɣu ku chɛ yɛla ni ku yiɣisiri ŋɔ maa yɛn boli nachimba ka bɛ chɛ ti liri ŋun piɛhanli. A bɛ ku kum o, bɛ ku chaŋ ku ku yɛli bɛ o ku bi sɔŋ zilli viɛnyɛla, bɛ kum o ka liri o ti zo paɣa maa. A chɛli a ku yuli shɛm gbibili lala. Nyin yi ku yɛn ʒiya gbibi li bia ŋɔ maa a ka mi ti o, o yiɣisi ma. A ŋun ŋun do gbali ni ŋɔ maa yaa, o yiɣisiri o bi yiɣisi o maŋ ku chɛli. Tinim ban mali nyɛvili ŋɔ yɛn niŋ shɛli ka bɛ baŋ ni ka tuma ka bɛ tum maa. Nyama, biɛhigu puuni, so yi pun di so nyɛvili, bɛ dirila o gba nyɛvili. Naawuni zuɣu n-diri di ku ba ni yɛla shɛm bala. Ka daa ku wum ni yɛli maa. Bo ka bɛ mi niŋ? Bɛ ba nuu karinli. Ŋuni n-yɛli ni o niŋ ka niŋ. To man mi ni bo o yɛlima ni ka ŋuna. Di zuɣu man kul mimi ni ŋun tim o ʒim ni yaa bia maa maŋmaŋ yiɣisi bo o dimnim shee. Man ni kul mi li shɛm m-bala. Ai! Kuli ti fa sani maa. Kuli bala. Kuli bala. Chaɣ n ʒini. Wula. Naawuni zuɣu n diɛl nyini ku ti ma yɛlli ŋɔ maa. Ai. Bo. Bɔɣa N daa pun kurila bia maa. Yɛlibo ka ka a maŋ ni. N ku dola dundɔŋ ni gbɛra n zaŋ bia ŋɔ zahinli ka o kana ti zaŋ karantɛ chɛ n fibigi n zuɣu. Ka nyini ku ti ma yɛlli ŋɔ. Lala n-niŋ ka n gba di do tibili ŋɔ gbuni nti zahim zahim li ka o ku chɛ m-bɔɣu ku chɛ n-yihi bɔɣu maa bahi. Wai! N diri yɛtɔɣa maa di na kpari wumbu. A nya man ni nyɛli shɛm yaa? Bia maa o ma bɛ yiŋ ŋɔ o mi o ba maa ŋun gomi. N bɛ a ni ku saɣi ti di chɛmi ti tim sandaani niŋ o ka bia maa chɛ ti Naawuni zuɣu zahinli n-na bala ka o chɛri woori ti zuɣuri mini ti bɔɣiri ŋɔ maa shɛm maa ti ni nya o ɛɛh n-ŋɔ ŋuna ma yɛlli n-nyɛ ti maa ku chɛ a ti chaŋ tim sandaani niŋ o sandaani mi timbu mini ti a lahi nyɛli. N tim sandaani N tim sandaani bɔ niŋ o ma amaa ku nya ka n ku ʒiya ŋɔ maa a ni dɔɣi bi so ŋɔ maa ka so ku chaŋ ti ku o ka labina ni o ti tim sandaani niŋ a, a ni deei? M bia nyin ti lan yɛli lala, n dihi sandaani bo? M Bilal maa ka a yɛri maa? Ka a kul ku Bilal ka ka a ti tim sandaani niŋ ma n-kuli Latifa ka n deei bo zuɣu? O yi bia ti lan yɛli ma lala yɛtɔɣa, n dihi sandaani dini. M-bo, a zaŋ ti tim o maa gba bee n-deei di zuɣu man ni nyɛli shɛm chaɣ ti bo kasiɣira. Ka ka siɣiri maa ka n ku ŋme laɣiri n-ti o ka o kar o. Man ni nya li shɛm m-bala. Amaa ka a naan ti ti samdi a chaŋ ka o maŋ o bi buti gba ma o chɛ ti mi. N-ŋɔya, man ni kul yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa di yi nya m-bala. Yi chaŋ ti paai yi ŋɔ ka siɣiri n-nya laɣiri ti o, ai, o ko n-kar o. O doli, ai, kul n-doli ma zaa ka ti. Oo, m ma Latifa, m ma Budaali. Yi yɛliya ni yi ku chaŋ ti tim sandaani n-niŋ ma. M mini ya ni ku gbaai tari karibu ŋɔ ka ti gbaai tari karibu. Tari karibu. Ka m mari a ba. Ya ka m mari a ba. Oi, a kpaŋ a maŋa. A kpaŋ a maŋa. Oo, ka di nyɛ n wuhiri a tuzo dabari m-bahirina ni bɛ liri ma yiŋa bee o? Ya ni bɛ liri ma. Doo, a bɛri nyɛ ŋun. Zaŋ a yɛli chaŋ m maa maŋa, m maa maŋa, m maa maŋ ka a a ti zo Jɛkɔbu, ya Jɛkɔbu ka o buɣi tiligi kpɛna yiŋa ni o n-ku ma, ni o n-ku ma bee ka la ni n kuri ma n-ku a bia. Doo, ya ni n kuri ma n-ku a bia. Ka o ni yɛli shɛm maa zuɣu ka a zaŋ na ti liri ma, a nya Ka ku liri a la wula? Ka a tuzo daba, ka a tuzo daba. Bani m-mi a zuɣu sabbu bee ka lala? So ti niŋ ka ŋun yɛn sabiti n zuɣu. Ti chɛli yɛlli kam ti na ti tamli Naawuni pa zuɣusaa yuun ti miya ŋɔ. Naawuni ni wuhi ŋun tu biɛri maa polo. Ʒini ka n naagi a yɛltɔɣa pɔi. Ʒini ka n naagi a yɛltɔɣa. N ti mali Naawuni o ni o bia yi gbuna n-tima ni yi chaɣi bi ni tima ni ti shɛli ŋɔ. Maamiliya. N niŋ a mini a tuzo taba shɛli ŋɔ chɛ ka n tɔɣisi n yɛltɔɣa. Yi mi din bɛ ma shɛm ka n kana maa. Nyama a saɣim yɛltɔɣa ŋɔ bi nyam nyina. A mini a tuzo yaa M maŋ mi n-nyɛ wula. M maŋ mi n-nyɛ wula. To m bi niŋ a mini a tuzo taba maa yɛda. Abi maa ni tiri ti tiri nyu. Abi maa ni tiri ti tiri nyu don tira. Di ŋuni. Don tira naan deei suugu. Don tira n gbaagi a gbali. N de don dira. A bia maa ni daa luhi ma loori shɛli kuligi ni maa di daa bi maai ma. Ka n daa kpɛna wuntaŋ ni kuli so kani ka n daa zaŋ du shɛli ŋari o nyee n daa di o nyɛvili ka bia ŋɔ ti po bia ni ni jiri bibili ŋɔ ka o bua ka po Di kam na ti yɛli ti ni i kari tab gba ŋɔ ti dahiri bayin yaa n kariya ka ti taaya ni di bo shee too. Bayin yaa wo bɛ naba wo bɛ chɔɣisi ni bɛ yɛn yɛlimi ŋuna bɛ mi bi yɛn yɛli shɛli. Nyama yɛli nyɛ ka n gba yɛli tahi wula. Balima yɛli ni tiri di tiri nyu. Wai! Balima. Balima ŋuni. Balima ni. Balima ŋuni. N bi yɛliya ni di di ni di nyu. Ka ti ti doya ka ni di di ni di nyu. Fama fama din ŋmari ʒiri m pa ban kpi. Yɛi din ŋmari ʒiri pari ban kpi zuŋɔ ka balima kpi. Ka ti yɛn ni nim man ti zɔri o shee ka m bɔra. Dondira dim suɣulo ni daa ka ti liri a maa ka daa chɛ ti liri Latifa gba yɛli shee o luhi balima yo sam ni o bi luhi balima yo sam ni n ku deegi o puhigu ti daŋ maa so na ʒini luhi ti ka o ti chɔɣim ka balima luhi o ka o daa kpɛna ni ka balima gbihira ka o daa niŋ yaɣi. Niŋmi yaɣi man ku kamina ka o deei lala maa sɔŋ zuɣu ka ban kuli du shɛli maa jɛma maa ŋari o noli bɛhi ti bilifu ŋɔ kaman ku ku ka ŋun di ti diri zaa. Wai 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 naɣ zuɣu bi bɔhi so zuɣu diribili nyɛ baasilo baasilo. Wai a ba paŋ so nyin dila niŋ ka bi ti galim. Nyin dila niŋ ka bi ti galim. Wai. Latifa ko yɛ gbubi o ya. Ka daa nyini shɛli o tima ka di dam yuŋɔ ka di dam paɣa shɛm maa. Mali kpɛ yuŋɔ hali mali ʒi wumdi so yɛ bɛ yuŋɔ. N zuɣu yaa a bɔri ma. Nyɛ yili gbubi a paɣa ka a gbubi Ha! Man na pɔn pari chɛ Latifa m mira ti chɛ tab kpiɔŋ ŋɔ. Chika da bɛ wula. Fɔi a kusa shɛba ala ka gbahi. N chɛlo chɛlo. N ti chɛ bɛ saɣiri kusa. Bin taa kpa bi sani. Ah, nyin ŋuni yaa din din ku paagi ŋɔ hali dibila suno kuli yaa di suno ku tuhi naani. Ah, bin baŋ bin baŋ ba maa ni kani bin baŋ din yɛn gbaai shɛm. Don din ni baŋ ka gbubi niri ku to bin baŋ bɛ yɛn niŋ shɛm. Chɛliba a ni chɛ bi taali a ku chɛ taali di kpanila a sani ka mi naan baŋ ni yɛn niŋ ba shɛm. Dam gba bɔrila n tuzo bɛ laɣim Man yi yɛn chɛ yi taali, n ku tooi chɛ yi taali dahin shɛli kam. M pahila man yi yɛn chɛ yi taali, naɣila n yi dan ni kuna. Yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu n yi dan kpɛla yɔɣu. M bi mi yi dan ni be shɛli, ka daŋ wurim. N yi dan dari zaa wurimmi hal ti na paari ma yili ŋɔ. Ka yi ti naɣila balima, o pala n-dahi lari. Man bee yi kpa n-tumbiligi ni n-dɔɣi balima. Balima nyin yiɣisima, balima nyin yiɣisima. Balima ku tooi dɔɣi. Ku tooi chɛ. Balima tum maa tuma. O boli doliba. Doliba. yum ni ŋɔ ka ti ka a ti yɛn ni n chɛli yi taali. Yi zaa mali bihi ka bi siɣiri kuliga niŋdi ya. N kuli siɣiri maa ni, n kuli siɣiri maa ni ka yi ti yɛn ni n chɛ ka o chɛ ya ka yi di ka nyu. Di di ya di nyun ya naɣila yi dari n kuna. Bɛ balima ŋuna m bi lahi mi balima shee. Balima ŋun chaŋ o chandi di kpalila yi nima balima di doli kaman yɛn niŋ ba nyin niŋ ba.